Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 51 minutos na nakaligad sa takna nga las 11. Welcome sa pagpangalagad sa Pombuanay sa Utudri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Kagkaroon sa aton sining New Year's Countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Anom na lang kadlaw kag pag-ung tuig na. Sa gyapon inimula gani mo ang Korman, Bombo Chama Blanco Hover. Kagkaroon sa madalaguan kag mga nagapauna nga mga balita. 2.9 million pesos kilograms or 2.9 million kilograms nga basura na kolekta sa City Environment and Natural Resources Office subong nga Christmas holiday season. Sa pihak nga bahin, Governor Arthur Defensor Jr. nagaparindugan nga makaalarma ang iligal nga druga sa probinsya sa Iloilo sa pihak sa mga pahayag sang pulis nga wala sang ika-alarma sa mga shabu nga nakumpiskar. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Bureau of Fire Protection palaligban pa kun nga nasuffocate ang 3 ka individual sa sunog nga nagluntad sa molo. Resulta sa mga ebidensya wala pa sa gihapon makabot. Lalaki nga nahulog sa baybayon sang Concepcion, Iloilo na sapwa na apang wala na sang kabuhi. Sa dugang pa nga mga balita, lalaki patay matapos mabungguan sang van sa Saraga, Iloilo. Kag ang ginakalangkagan sang tanan Inoue or Nauya the Monster Inoue versus Marlon the Nightmare Tapales. Karon na ini sa aton sini nga mga kabombo magtutok diri sa Bombo Radio sa paghatag manaton sa inyo sa mga live updates direktamente karon iya dito sa may Japan na sa sining niya ginakalangkagan kag ginakalangkagan kag ginahulat-hulat sang tanan si Marlon Tapales na bala ang labing una sining Pinoy nga malakip sa listahan sang 4-belt era sa aton sinikaron niya nga mga kabombo ukon lamunon lamang ini siya sang ginabansagan niya The Monster sang Japan. 4-belt era karon sa aton sini nga mga kabombo silingon si Nauya Inoue may duwa sini iya ka mga titulo nga ginauyatan, si Marlon Tapales may duwa man ka titulo nga ginauyatan. Initanan mga kabombo ang yara sa Super Bantamweight Division. Kung sino man ang magdaog sa duwa ang malakip pa sa 4-belt era nga kung sa diin mangin undisputed champion sa aton sini nga mga kabombo nga malakip sa listahan sa mga bantugon man nga mga boksidor kaangay ni Terence Crawford. Sa aton sini nga mga kabombo padayon sa karon ang preparasyon sa Pinoy boxer kag inisya ang nagatingwa nga ma-knockdown ang pambato naman sa Japan. Si Nauya Inoue ang mayara sang 25 wins, clean record ini sa aton sino mga kabombo wala pa nakagipierde no base karon pa lang, samtang si Tapales naman ang mayara sang 37 ka mga kadalagan kag 3 ka mga pierde. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo nakuha ni Tapales ang WBA Super and IBF or International Boxing Federation belt sang ini ang nagdepensa batok sa kay Murodjon Akhmadaliev sang bulan sang Abril siniman nga tuig. Si Inoue nag-away man kaisa lang sa tuig 2023 para sa WBO and WBC belts kung sa diin gindismantolya si Stephen Fulton sa sulod lamang sang 8 ka rounds sa bulan sang July. Sa aton sini makabombo yari karon ang tail of the tape no sang duha ka mga boksidor nga balantayan
Nauya the Monster Inoue. Ang iya sini nga kadalagan or ang mga daog niya 25 ang daog. Wa isang pierde sa 25 ka mga kadalagan, 22 diri ang iya sini nga ginpang lipong, ginpang tumba, ginpang knockout. Wala sang draw ang away ni Nauya Inoue sa sulod sang boxing ring, 25 total bouts, no? Ang knockout percentage ni Nauya Inoue, the Monster, 88%. Ang height naman iya ni Inoue is 5'4", kagang iya sining reach is 67 inches. Southpaw stance si Nauya Inoue. Ini siya ang taga Yokohama, Kanagawa, Japan. Sa ato naman sini nga pambato nga si Marlon Tapales, may ara ini isang kabugusan nga 40 ka mga bouts. 37 ang daog, 3 ang pierde. Sa 37 ka kadalagaan, 10-9 sinidri ang daog, no? By way of knockout. Si Marlon Tapales ang may 48% knockout percentage, kasubong kag pareho lamang inisla kataas ni Inoue. Si Marlon Tapales ang nagataas man sang 5 feet and 4 inches. May reach advantage diri si Nauya Inoue nga kung sa diin ang reach ni Marlon Tapales is only 65 inches. So may ara sang 2 inch or 2 inches reach advantage ining si Nauya Inoue. Pareho ini sila nga walis. Si Marlon Tapales taga Kapatagan, Lanao del Norte. Sa aton sini nga mga kabombo, so close fight sa aton sini nga mga kabombo, winner take all, no? Ang duha ka belt ni Nauya Inoue is on the line. Same as with sa kay Marlon Tapales, ang duha sini ka mga belt is on the line man sa aton sini nga mga kabombo. No? So bantayan ang dugang pagid sini nga mga impormasyon driban sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Anay or sa Bombo Radio Iloilo sa pagdulong man sa inyo sa mga live updates direktamente dito iya sa may Tokyo, Japan. Ang dugang nga mga balita kag impormasyon detalye sa mga nagapanguna nga mga issues kag balita man ang aton sini nga balikan pagkatapos ang Bombo Network News. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa itido, ilaga kag farm up. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw po ngayon ng Martes, Disyembre 26, taong 2023. Mga kabomba Kester Nation sa ating New Year's Countdown, 6 days to go bago ang bagong taon. Sa ulo ng ating mga balita, ito hong bilang naman nasugatan dahil sa paputok umakyat na sa 52. 5 dito naputulan ng daliri at kamay ayon sa Department of Health.
Nasa halos 60,000 naman na foreign traveler arrivals sa Ninoy Aquino International Airport na itala ng Bureau of Immigration sa kabuuan po yan ng Christmas Week. Ito na mga Bureau of Corrections sa may plano hong magtayo ng hiwalay ng mga kulungan para sa mga kapatid nating Muslim. Mas mababa namang import rate sa bigas, mais at karne, pinalawig pa hanggang Disyembre ng taong 2024. Ito namang usapin kaugnay sa BRP Sierra Madre na isinadsad sa Ayungin Shoal, isang Filipino concern ng Pilipinas ayon sa Pangulo. Sa international news naman ng Ukraine, ipinagdiwang ang Pasko sa mismong December 25 sa kauna-unahang pagkakataon. Sa ating sports balita, mga Japanese sabay nakaabang ho at excited na sa laban ng kababayang si Inoue kontra kay Tapales. Sakaling manalo nga itong si Inoue, magiging historic ito para sa bansang Japan. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Umakyat na ho sa 52 itong kabuang bilang ng mga nasugatan dahil ho sa paputok matapos madagdagan ng 24 na bagong kaso batay ho sa inilabas na datos ng Department of Health kaninang alas 6 ng umaga, Disyembre 26. Ang mga bagong biktima ay nasa edad hanggang 5 hanggang 52 taong gulang, kung saan 23 ay kalalakihan at isa ho ang naitalang babae. Kung saan nakapagtala nga ang Department of Health ng 5 kaso na itong tinatawag na traumatic amputations dahil sa paputok. 3 dito ay minor de edad at matatanda na pawang mga lalaki na nagresulta ho. Pasintabi ho sa mga nanananghalian ngayong hapon, abay nagresulta ito sa pagkaputol nga ng daliri at kanilang kamay. Ilan ho sa mga paputok na ginamit ay ang illegal na boga, plapla, 5-star at Goodbye Philippines fireworks at ang legal na whistle bomb. Nasa 22.92% ang naganap sa bahay o kalapit na mga kalye. 21 dito ay aktibong nasangkot nga at 16 naman ang mga kinabibilangan ng illegal na paputok. Naitala ang mga kaso nitong fireworks-related injuries dito ho sa National Capital Region na nasa 20.38%. Diyan naman sa Region 3 na mayroong 6.2% at sa Region 12 na mayroong 5.10%. Samantala, kinilala naman ng Department of Health ito hong pagsisikap ng Philippine National Police, partikular na ho itong pagsugpo nito sa mga ipinagbabawal na paputok at walang habas na paggamit ng baril sa nakalipas na pagdiriwang ng Pasko at sa papalapit nga na bagong taon. Samantala, sa iba pang balita, pumalo na sa halos 60,000 na mga foreign travelers ang bumuhos sa Ninoy Aquino International Airport sa kabuuan ng Christmas Week. Sa naturang bilang, 85% dito ay mula sa NAIA na aabot sa 58,993 na individual. Sa isang pahayag naman, sinabi ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansinco, ang kanilang ahensya ay nakahanda anumang oras na daragsa ang mga pasahero sa lahat ng mga paliparan at mga pantalan sa ating bansa. Sinabi pa ng opisyal sa bagong taon ay naka-full deployment rin ang kanilang mga tauhan sa pagbabantay ng immigration desk. Layunin nito na matutukan ng mga biyahero na habol pa sa pag-uwi bago ang bagong taon. Muli namang pinalalahanan ng Bureau of Immigration ng mga pasahero na gumamit ng e-travel para mapabilis pa ang immigration process. Kinakailangan din itong gawin 72 oras bago ang kanilang opisyal na pagbiyahe. Sa iba pa nga mga balita sa oras na ito, naglabas muli ang pamunuan ng Bureau of Fire Protection nito hong paalala sa publiko hinggil sa tamang obserbasyon sa pagsalubong sa bagong taon. Abay layon ho nito na manatiling ligtas at malayo sa anumang banta ng sunog ang publiko. Batay ho sa abiso ng kawanihan, iwasan daw ang paggamit nga ng paputok at pailaw at piliin na lamang nga itong mga alternatibong pampaingay kagaya na lamang ng mga turotot nang sa gayon nga ay maiwasan itong anumang hindi inaasahang disgrasya. Paliwanag pa ng Bureau of Fire Protection, abay kung hindi talaga may iwasan nga tiyakin lamang na ito ngang mga bibilhing paputok at pailaw ay mula ho sa mga rehistradong tindahan ng mga paputok. Layon nga nito na maiwasang maging biktima
ng pekeng paputok na maaaring magloko at makapinsala ho ng mga ari-arian. Iwasan rin ang pag-iimbak ng paputok ng matagal. Itago rin ito sa mga bata o huwag ipahawak o ibigay sa kanila. Paalala rin ng Bureau of Fire Protection na huwag magpaputok malapit sa mga tahanan o anumang gusali na maaaring makapasok nga itong naturang paputok. Una rito ay naglabas nga ng full alert status ang buong hanay ng Bureau of Fire Protection bilang bahagi ho ng paghanda sa pagsalubong sa bagong taon. Iniulat naman ng Bureau of Corrections na abot sa mahigit 1,000 person deprived of liberty ang napalaya ng kanilang kawanihan ngayong buwan yan ng Disyembre. Sa isang pahayag, sinabi ni Bucor General Gregorio Catapang Jr., ito ay may kabuang 1,093 na person deprived of liberty ang kanilang binigyan ng kalayaan. Dahil dito ay nakapagpasko ang mga dating bilanggo na kasama ang kanilang mga pamilya at mahal sa buhay. Batay naman sa datos ng ahensya, kasama sa mga pinalaya ay napawalang sala sa kanilang kaso, nakapagsilbi na ng kanilang sentensya at nagawaran na rin ng parol. Idinagdag pa ng opisyal na patuloy nilang ipapatupad ang bilis laya program ng kanilang tanggapan. Layunin din ito na mapabilis ang paglaya pa ng mga bilanggo at upang sa gayon ay mabawasan din ang populasyon ng mga bilanggo sa mga piitan sa bansa. Nagpaalala naman ang Bureau official o Bucor official sa mga pinalayang person deprived of liberty na dapat ay maging huwaran sila sa estado kasabay ng kanilang pagbabagong buhay. Samantala, siniguro naman ng pamunuan nga nitong Bureau of Corrections na magkakaroon na rin ng hiwalay na kulungan para ho sa mga persons deprived of liberty na mga kapatid nating Muslim sa bansa. Ito ho ang ginawang pagtitiyak ni Bureau of Corrections Chief Gregorio Catapang Jr. Ito ay kasunod nga ng naging panawagan at kahilingan ni Secretary for Muslim Affairs Al-Tila, at ayon nga kay Tila, layon nito na ma-preserve ito hong tinatawag na kultura nilang mga Muslim. Paliwanag naman ng ni Katapang sa Sambuanga nila target na magtayo nga nitong kulungan na tanging mga Muslim PDLs lamang itong mga ipipiit. Samantala sinabi rin ng opisyal ng Bureau of Corrections na nakipagsanib puwersa na rin sila sa Department of Agriculture upang masiguro ng sa gayon ay makatulong nga itong mga bilanggo sa pagpapalakas ng food security sa buong bansa. Sa mga itatayong kulungan naman sa ilang rehiyon ng bansa, magkakaroon ho ng pagkakataon itong mga bilanggo na makapagtanim. Silimunala rin ng ahensya na ang ganitong hakbang sa probinsya nga ng Palawan. Sa mga karagdagan pang balita ay naprubahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapalawig pa ng mas mababang taripa para sa bigas, mais at produktong karne hanggang sa pagtatapos po yan ng Disyembre ng taong 2024 para mapanatiling stable ang presyohan sa gitna ng mga banta dulot na rin ng El Nino phenomenon sa mga susunod na buwan. Sa inisyong Executive Order No. 5, sinabi ni Pangulong Marcos na ang pinalawig pa na mas mababang import rates ay dahil na rin sa nakaambang negatibong epekto ng tagtuyot sa presyo at produksyon na rin ng bigas at mais at nagpapatuloy na paglaganap pa ng African Swine Fever na naglilimita sa kalakalan ng karne sa ilang mga exporting countries. Ang tariff rate para sa bigas ay mananatili po yan sa 35%, habang ang buwis naman ay pinapataw sa imported na mais ay mananatili naman sa dati nitong tariff rates ayon na rin sa bagong presidential directive na nagpapalawig pa sa modified na rates ng taripa. Ang naturang rates ay una nang inaprubahan noong taong 2021 na pinalawig nga ngayong taon dahil sa mataas na rin na inflation. At sinabi ng Pangulo na panibagong extension ang kailangan hanggang sa katapusan pa ng susunod na taon. Matatandaan na ang inflation nga ng ating bansa noong nakalipas lamang na buwan ay nasa 4.1%. Subalit pumalo pa sa average na 6.2% noong unang 11 buwan po yan ng taong kasalukuyan na malayo pa sa target ng pamahalaan ngayong taon na 2 hanggang sa 4%.
Dapat na hong ipagbawal sa lahat ng syudad at munisipalidad sa buong bansa itong mga paputok ayon kay Department of the Interior Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. Ayon ho sa kalihim, bagamat mayroong mga lokal na pamahalaan na nagpasanga nitong mga tinatawag na ordinansa na nagpapataw ho ng total ban sa mga paputok at nagtalaga ng mga lugar para ho sa fireworks display, abay hindi pa rin aniya ito sapat. Kung kaya't, umaapila ang Department of Interior Local Government Chief sa lahat ng mga local government units na tularan nga itong ginagawa ho ng Davao at Quezon City na pagpapatupad ng tinatawag na firecracker ban. Nakitaan niyang marami na sa ating kababayan ang nasugatan dahil nga dito sa mga paputok, lalo na ito hong malaking bilang ng mga naputukan na mga bata. Maaari naman ariyang salubungin ang bagong taon ng mapayapa at magkaroon na lamang nito hong fireworks display sa mga local government units sa iisang lugar upang maiwasan nga itong mga posibleng aksidente dahil huyan sa mga paputok. At batay sa datos nga ng Department of Health, mahigit 50 na itong bilangan ng nasugatan dahil sa mga paputok kung saan mayroong nagtamo ng eye injury habang nasa designated area ng fireworks display. Kaya payo ho ng Department of Health na dapat malayo itong mga tao na nais manood ng fireworks display sa kanilang komunidad upang maiwasan nga ang anumang hindi inaasahang pinsala. Samantala sa panig naman ho ng manufacturers at itong mga dealers ng pyrotechnics, iginiit ng mga ito na sa halip na tuluyang ipagbawal nga itong pagbibenta ng mga paputok, abay dapat na paigtingin na lamang itong mga regulation at pagbabantay sa mga ilegal na paputok dito sa ating bansa. Samantala, kaugnay pa rin po sa mga usapin sa paputok, abay nakumpiska ng kapulisan ng mga ipinagbabawal na paputok mula sa iba't ibang stalls. Doon po yan sa Divisoria, sa Maynila, ilang araw bago ang pagsalubong ng bagong taon. Kabilang sa mga nakumpiskang paputok ay ang bawang, 5-star, piccolo at maging ang plapla. Ayon kay Police Major Joselito de Los Reyes, ang hepe ng Station Investigation and Detective Management Branch ng Manila Police District Station 11, na patuloy ang kanilang pagmomonitor sa mga binibenta na illegal na paputok at sinisiguro nilang makakasuhan ang mga walang permit. Itong araw nga ng Lunes, nasa kabuang 34,031 na piraso ng mga paputok ang nakumpiska. Ayon yan sa datos ng Philippine National Police. Nasa 8 katao naman ang naaresto dahil nga sa illegal na mga paputok. Sa kasamaang palad naman, mayroon na ring 2 katao ang namatay dahil sa sunog sanhi pa rin po yan ng mga paputok at 11 naman ang naitalang nasugatan. Sandaling ito ay kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan. Ito hong pagbabawal na pagbibenta, pamamahagi at paggamit ng mga paputok ilang araw bago nga itong bagong taon, muling ipinanawagan ng mga senador. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo J.C. Galvez. Muling iginiit ni Senator Sherwin Gatchalian ang kanyang panawagan para sa pagbabawal sa pagbibenta, pamamahagi at paggamit ng mga paputok at iba pang pyrotechnic devices ilang araw bago ang bagong taon. Ayon kay Gatchalian, nabawasan man ang bilang ng mga pinsalang may kaugnayan sa paputok sa pagsalubong sa bagong taon dahil sa mas malawak na regulasyon ng pamahalaan, mainam na bawasan pa kung hindi man maalis sa mga pinsala ng paputok sa pamamagitan ng pagbabawal sa sino man o namang negosyo na gumagawa, nagbebenta o nagpapalabas ng iba't ibang uri ng paputok o pyrotechnic devices, maliban na lamang sa mga otorisadong fireworks display. Dahil likas anya sa mga Pilipino na ipagdiwang ng maingay at buhay na buhay ang Pasko at bagong taon, ang higit na mahalaga ay matiyak na ang ating mga pagdiriwang ay ligtas. Nagpaalala rin ng senador sa publiko na malaki ang epekto ng paputok sa mga alagang hayop. Huwag anyang kalimutan na may psychological trauma at anxiety disorder na maaaring idulot ang mga paputok o anumang pagsabog. Sinabi pa ng mambabatas na kahit na mayroon ng Executive Order No. 28 na nagtatakda para sa regulasyon at kontrol sa paggamit ng mga paputok at iba pang pyrotechnic device, nananatili pa rin ang mga pinsalang nauugnay sa paggamit nito.
Dagdag pa ng senador, bukod sa pinsala na maaaring idulot ng mga paputok sa katawan, maaari nitong maging sanhi ng sunog at magdulot pa ng polusyon sa hangin. Ang pinakamasama pa ay kung magiging sanhi ito ng pagkamatay. Samantala, bukod sa panawagan sa pagbabawal sa paggamit ng paputok, ilang araw bago ang bagong taon, ibinahagi rin ng senador ang kanyang wish para sa bansa. My wish for the country is we continue to grow economically. We continue to outpace, we continue to outgrow our debt kasi malaki pang debt natin, and we continue to reduce our poverty rates in our country. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Ang saya ng Pasko nang dahil sa'yo. Merry Munchkin, Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Merry Christmas, Merry Munchkin to you. Happy Holidays from Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita, Bombo Sports News. Sa atin hong balitang pampalakasan, abay biniguho ng Boston Celtics itohong kupunan ng Los Angeles Lakers sa kabila ho nitong big-time performance ni Lakers center Anthony Davis. Muli kasing gumawa si Davis ng 40 points at 13 rebounds sa kabuuan ng laban. Gayunpaman, hindi nagawa ng iba pang Lakers player na tumbasan ang magandang performance ni Davis kung saan 17 points na lamang ang pinakamalaking individual point na naipasok kasunod sa kanya. Nagawa naman ito ng guard na si Taurean Prince. Big-time performance naman ang naging kasagutan ng Boston Celtics, lalo na kay Kristaps Porzingis na gumawa ng 28 points at 11 rebounds. Ibinabad naman ng Boston Celtics ang forward nila na si Jason Tatum sa loob ng 41 minutes at gumawa ng 25 points, 8 rebounds at 7 assists. Lahat ng starter ng Boston Celtics ay gumawa ng double-digit score kung saan ang pinakamahaba rito ay 18 points. Nagawa ng Boston na makapagpasok ng 46 shots sa kabuuan ng naturang laban. Mula sa 46 shots na ito, 31 dito ay sa pamamagitan nga ng assist. Muli ring ipinakita ng Boston itong magandang depensa sa kabuuan ng laban at pinilit ang Lakers na gumawa ng 12 turnovers. Maliban dito, nagawa naman ng Boston Celtics na makapag-block ng 7 beses kumpara sa iisang pagkakataon lamang na nagawa naman ng kupunan ng Lakers. Nagtapos ang naturang laban sa score na 126-115 at pabor nga ito sa Boston Celtics. Ang laban naman ho sa pagitan ng Boston at Lakers ay isa sa mga highlight nga sa Christmas game ng National Basketball Association. Sa iba pang mga balita, kaugnay pa rin po dito sa ating balitang pampalakasan, ay pinayukuho ng defending champion na Denver Nuggets itong Golden State Warriors sa Christmas game special ng National Basketball Association sa score na 120-114. Nagawa ito ng Nuggets sa pamamagitan ng magandang opensa ng lahat nitong starting 5 players na kapwa nag-ambag ng double-digit score at 28 points dito ay galing kay Jamal Murray, 26 points at 14 rebounds naman ay galing kay Nikola Jokic at 19 points, 10 rebounds naman ay galing kay Michael Porter Jr. Ang dalawang iba pang starter na sina Aaron Gordon at Kentavious Caldwell-Pope ay kapwa nag-ambag nga ng tig 16 points. Para naman sa Golden State Warriors, nalimitahan lamang si Stephen Curry ng hanggang sa 18 points habang 9 points lamang ang nagawa ng kanyang splash brother na si Klay Thompson.
Nanguna sa Warriors ang bench player na si Andrew Wiggins na gumawa ng 22 points. Si Wiggins ang tanging Golden State player na gumawa ng mahigit 20 point sa pagkatalo nga ng naturang kupunan. Naging malaki ang tulong sa Denver ang ito nga 23 fouls na kinamada ng Warriors dahil upang mabigyan ito ng 32 bonus shots mula sa 32 free throw attempts. 26 ho ang nagawa ng kupunan. Hawak na ngayon ng Denver ang record na 22 wins at 10 losses record habang 15 wins at 15 losses naman sa panig ng Golden State Warriors. Sa iba namang balita, pansamantalang itinigil ang mga operasyon ng Metro Rail Transit Line 3 nitong umaga po ng Martes matapos na mapansin ang usok sa isa sa mga tren, subalit wala naman pong nangyaring sunog. Nangyari nga po ang insidente dakong alas 6:30 ng umaga na nakapekto naman sa southbound train. Ilang saglit pa lamang kasi matapos na umalis ito sa may Kamuning Station, inanunsyo ng driver-operator sa pamamagitan ng public address system na mayroong nag-press ng emergency button. Kung kaya't sa sumunod na istasyon ay pinakiusapan ng mga pasahero na bumaba muna sa tren saka sila nagsagawa ng inspeksyon ang mga otoridad. Naibalik din naman agad ang operasyon nang makitang ligtas ng makasakay muli sa MRT3 ang mga pasahero. Sa pagkakataong ito ay kumuha muli tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan na tinutukan nga nitong ating mga Bombo Radio reporters. Itoong si Vice Presidente Sara Duterte nagbabala sa publiko naman hinggil sa mga tao itong grupo na nangongolekta ng pera gamit ang kanyang pangalan. Si Vice President Duterte nagpaabot naman ng mensahe ngayong Pasko sa mga miyembro ng Semio Council. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ni Bombo Kelly Cordero. Nagbabala si Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa publiko hinggil sa mga tao o grupong nangongolekta umano ng pera gamit ang kanyang pangalan. Sa isang pahayag na ipinost ng Vice Presidente online, pinag-iingat niya ang publiko sa mga nagpapakilalang mga kawani umano ng Bureau of Customs o iba pang ahensya ng pamahalaan na pakay na makakuha ng pera at sasabihing pondo para sa kampanya. Binigyang diin ni Duterte na ito ay isang scam. Walaan niya siyang inutusan na sino man para maglikom ng pera para sa publiko o kahit na anong klaseng gawain o layunin. Anya pa, i-report ang mga nalalaman tungkol sa mga scam na katulad nito sa Philippine National Police. Samantala, sa ibang balita naman, nagpaabot ng pagbati ngayong Pasko si Vice President Sara Duterte para sa mga miyembro ng Southeast ASEAN Ministers of Education Organization. Nagpasalamat ito sa walang sawang kooperasyon sa pagpapatibay ng Southeast Asian community sa pamamagitan ng education, innovation at learning. Our resiliency and unity have brought us to better avenues of growth towards excellence in lifelong learning and development for every learner. The road ahead may be complex and challenging. Still, our collective pursuits for greater competency will empower us further in fostering a culture of academic research, sound education policy reforms, and teacher training in the ASEAN region. Ani Duterte, sa darating na taon, patuloy anyang magsumikap ang publiko tungo sa education recovery efforts at magtulungan upang mapadali ang policy dialogues at pagyamanin ng leadership programs sa buong rehiyon ng ASEAN upang ang ating mga mamamayan ay umunlad lalo na sa edukasyon, agham at kultura. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, inilabas naman na ng lokal na pamahalaan ng Quezon ang ilang mga abiso sa trapiko. Kaugnay po yan sa gaganaping Countdown to 2024 Quezon sa may Quezon Memorial Circle. Inaasahan kasi ang pagbagal ng trapiko sa kahabaan po yan ng Elliptical Road sa darating po yan na katapusan ng Disyembre dahil sa pagsalubong sa bagong taon. Marami rin kasi ang posibleng manunood na mga tao doon si Countdown to 2024 sa nasabing lugar. Batay sa abiso, posibleng magsikip ang trapiko dakong hapon dahil magsisimula ang programa alas 4 po yan ng hapon sa araw po ng Linggo. Magdi-deploy naman ang Quezon City Local Government Unit ng mga tauhan mula sa Traffic and Transport Management Department at sa Department of Public Order and Safety.
Sila ay magkakaroon po ng mga mandatong pagsasaayos sa daloy ng trapiko sa nasabing lugar. Maaari namang dumaan sa mga alternatibong ruta ang mga sasakyan para hindi po maipit sa traffic. Bukod sa inasahang libreng concert, magbibigay din ang Quezon City Local Government Unit ng libreng sakay gamit ang kanilang mga bus sa araw po ng countdown. Pangunahing layunin po nito na hindi mahirapan ang mga manonood sa pagpunta at gayon na din sa kanilang pag-uwi mula sa venue. Dagdag pa ng lokal na pamahalaan, ang operasyon ng Quezon City Bus Service ay hanggang alas 2 po yan ng madaling araw ng Enero 1 at ito po ay available lamang sa mga sumusunod po na ruta. Una, ang Route 1 sa Quezon City Hall o yun doon po sa may Kalayaan Avenue patungo sa may Cubao. Ang Route 2 naman po ay sa may Quezon City Hall at ang Route 4 naman po ay nasa Quezon City Hall at ang Route 5 ay doon po sa may Quezon City Hall mula po yan sa Mindanao Avenue sa pamamagitan po yan ng Visayas Avenue. Ang ika-6 naman pong ruta ay doon po sa may Quezon City Hall patungo sa may Gilmore Avenue. Ang ika-7 ruta naman ay sa may Quezon City Hall patungo po sa C5 o sa may Ortigas Avenue exit. Ang ika-8 naman pong ruta ay manggagaling sa may Quezon City Hall patungo po doon sa may Muñoz. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, kinumpirma ho ng Bureau of Immigration na 2 pedophile foreign national ang naharang ng kanilang mga tauhan at hindi nga pinayagang makapasok dito ho sa ating bansa. Sa isang pahayag, kinilala ng Bureau of Immigration itong mga suspect, ang mga convict na sila James Relly Grant, 44 na anyos, ang si Gideon Hayes at 52 taong gulang. Naharang si Grant sa Ninoy Aquino International Airport, Terminal T, noong December 22. Habang ito namang isa ay naharang naman noong December 20. Sa isang pahayag nga ay ayon kay Immigration Commissioner Tansinco, itong 2 foreign national ay napagbawalan nga ng makapasok muli dito sa Pilipinas batay ho dito sa umiiral na Philippine Immigration Act of 1940. Sa ilalim kasi ng Section 9 ng naturang batas, ang sinumang nahatulan ho ng krimen na may kinalaman sa moral turpitude ay dapat na pagbawalan makapasok sa ating bansa. Ayon pa sa ahensya, si Grant ay isang rehistradong sex offender na sa Jacksonville, Florida at hinatulan ito ng sex crime na 25 taong gulang na 25 taon na ang nakakalipas. Si Hayes naman ay nakonvict sa 19 years ago, itong nakalipas dahil sa mali nitong pagtrato sa bata. Inamin rin ito na nagpapadala siya ng pera sa ilang batang Pilipino na nakilala niya online at sa nagdaang pagbisita niya dito sa ating bansa. Samantala, ang parehong foreign national naman ay kabilang ngayon sa blacklist ng naturang kawanihan. Samantala, matagumpay namang naaresto ng mga kinaukulan ng isang lalaking pasahero matapos itong mahulian ng caliber 38 na baril sa loob po yan ng passenger terminal building ng Port of Ormoc. Ang pagkakaaresto na ito ay bunsod na rin ng pinaigting pa na pagpapatupad ng Philippine Ports Authority ng kanilang mga safety at security protocol sa lahat po ng kanilang mga pantalan. Kung maalala, inanunsyo ng naturang ahensya ang kanilang isa sa gawang paghigpit pa sa mga pantalan dahil na rin po yan sa inaasahang pagbuhos ng mga pasahero na magsisiuwian sa kanilang probinsya ngayon pong holiday season. Sa isinagawa namang x-ray, nakita sa naturang screening na ang lalaki ay mayroon pong bitbit na baril at magasin nito kabilang na ang ilang personal na gamit. Batay naman sa investigasyon, hindi na nakapagpresenta ang lalaki ng kaukulang dokumento para sa baril na nakuha sa kanyang pag-iingat. Kaagad naman po itong itinurn over sa may Ormoc City Police Station 1 at ang lahat ng kanyang mga gamit. Samantala, hindi pa rin nawawalan ng pag-asa ito hong ilang grupo ng transportasyon dito sa ating bansa. Partikular na nga itong grupo ng pagkakaisa ng mga samahan at super at operator nationwide o itong piston na maging paborable nga sa kanila
ito hong magiging desisyon ng Korte Suprema sa petisyon para sa temporary restraining order sa phase out ng mga traditional na jeep sa ilalim ho ng Public Utility Modernization Program ng ating pamahalaan. Ayon ho kay Piston President Modi Floranda, abay umaasa ito na papanig nga sa kanilang posisyon ang hustisya upang patuloy na maserbisyuhan ng sektor ng transportasyon ang ating mga mananakay. Matatandaan na noong December 21, abay hiniling ho ng grupo sa kataas-taasang hukuman na pigilan ang implementasyon netong tinatawag na Public Utility Vehicle Modernization Program at ilang mga direktiba kaugnay nito dito sa pamahalaan. Kaugnay nito, naghain nga ang grupo ng Petition for Certiorari and Injunction na kung may question sa legalidad ng December 31 na deadline na itinakda nga para dito sa Public Utility Vehicle Modernization Program pamahalaan at hiniling nga itong issuance ng temporary restraining order para nga mapigilan itong tinatawag na implementasyon nito hanggang marisolba nga ang naturang petisyon. Sa panig naman ng grupong Manibela, sinabi ng presidente ng grupo na si Mar Valbuena na nakatakdang magkita ang kanilang grupo at itong grupo naman ng Piston para pagplanuhan itong kanilang magiging susunod na hakbang. Maalala na original na plano ng grupo na isagawa nga itong transport strike hanggang December 29 bilang protesta sa nakaambang pagpaso ng franchise consolidation sa katapusan ng December ng taong ito. Samantala, ginit naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bagamat tinutulungan ng Estados Unidos ang Pilipinas sa pagsasagawa ng sea patrols o pagpapatrolya sa mga karagatan, ang usapin niya o kasalukuyang sitwasyon ng BRP Sierra Madre na nagsisilbi pong outpost ng ating bansa na kinakalawang at luma na ay isa daw na problema ng ating bansa at naisaan niya nitong resolbahin ang naturang problema. Bunsod nito, ginagawa naman ng pamahalaan ang lahat ng kanilang makakaya para mapanatili ang presensya sa Ayungin Shoal at matiyak na mahatiran ng supply ang tropa ng Pilipinas na nakaistasyon doon. Inihayag din ng Pangulo na ang Estados Unidos na treaty ally ng Pilipinas ay hindi lamang ang natatanging bansa na nagpapadalaan niya ng mga barko para magsagawa ng pagpapatrolya sa lugar, kundi maging ang iba pang bansa katulad na lamang ng Japan at South Korea, Australia at minsan ay ang Canada. Minsan din ay nagpapadalaan niya ang European countries ng kanilang sariling barko, kung kaya't isaan niya itong concerted effort. Ginawa nga ng Pangulo ang pahayag na ito kasunod na rin ng mga ulat na nagbibigay umano ang Estados Unidos ng payo sa Pilipinas para sa pagkumpuni ng naturang warship. Samantala, appreciated ngunit kulang sa inclusivity. Yan ang naging tugon ho ng LGBT plus group na bahaghari sa inilabas na Executive Order number 51 ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito ho ay nagtatakda sa pagkakaroon nga ng Committee on LGBTQ plus Affairs upang palakisin nga itong mekanismo laban sa diskriminasyon na nararanasan ng anumang miyembro ho nitong tinatawag na LGBT plus. Ayon ho sa chairperson ng baghari na si Reyna Valmores, ang komposisyon ng naturang ang nasabing komite ay pawang mga opisyal lamang ng ilang ahensya ng gobyerno at hindi nanggaling sa civil society at non-government organization na may espesyalidad sa LGBT rights. Inihag niya rin sa isang panayam na ang pagbuo nga ng komite ay nakapaloob nga dito sa tinatawag na SOGI Equality Bill na mahigit 2 dekada nang nakatenga sa Kongreso. Mas kailangan umano ng mga tao ito hong konkretong batas na magpoprotekta sa lahat ng Pilipino laban sa diskriminasyon batay sa kanilang kasarian. Para naman kay Babay Lanes Executive Director Jap Ignacio, dapat aniyang makipagtulungan ang naturang komite sa miyembro ng LGBT plus para mabigyan ng solusyon itong problemang kanilang nararanasan.
Dagdag pa ng opisyal na ikinululugunita nila itong pagkakaroon ng ganitong komite, pero sana raw ay magkaroon ng meaningful representation itong sektor ng LGBT+, katulad na lamang ng pagkakaroon nga ng konsultasyon at pakikinig sa kanilang mga hinaing, at higit sa lahat ay naway bigyan umano sila ng pagkakataon na pangunahan nga ang naturang komite. Umaasa naman ang naturang grupo na ito ay magiging daan upang suportahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagpasa sa SOGIE Equality Bill. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, umayag na ho itong Chinese shipping company na bayaran ito hong may-ari ng fishing boat na Ruel J. para ho sa loss and damage para nga sa naturang bangka na nabangga sa may bahagi ho ng Occidental Mindoro nitong unang bahagi ng buwan ng Disyembre, ayon ho yan sa inilabas na ulat ng Philippine Coast Guard. Ito ay matapos nga na magkasundo ang dalawang panig, ito hong Bania owner at Taihang Shipping Company Limited kaugnay sa naturang insidente. Nakipagtulungan na rin ang Philippine Coast Guard sa maritime services firm na Pandiman Philippine Incorporated para sa assessment ng pinsalang tinamo ng naturang fishing boat. Matatandaang nasagip nga ng Philippine Coast Guard ito hong abot sa 5 mangingisda matapos na mabangga nito hong MV Taihang 8 ang stationary na Ruel J noong Disyembre 5 ng kasalukuyang taon. Abay tumaob ho ang fishing boat at iniwan na lamang ng China flag bulk carrier na naglayag patungong Indonesia pananga mangyari nga ang naturang insidente. Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat sa sitwasyon sa mga pangunahing expressway ngayong holiday season na nanatili daw na maayos ayon yan sa Toll Regulatory Board. Kaugnay niyan, may nakalapang balita si Bombo Tropio Anuada Jr. Wala pang namomonitor na malakihang thoroughfare accidents sa mga expressway palabas at papasok ng Metro Manila sa magdamag ang Toll Regulatory Board ngayong Kapaskuhan. Ayon kay TRB spokesperson Julius Corpus, naging maayos ang daloy ng trapiko sa mga tollways bagamat may mga napaulat na mga reklamo na naaberya, partikular na sa mga daan. Dagdag pa ni Corpus, karamihan sa mga napaulat na reklamo ay sa mga lubak o manong daan papasok sa Santo Tomas Exit sa bayan ng Batangas. Gayunpaman, mayroon na niya silang direktiba na programa dito upang mabigyan ng agarang solusyon. Ay nagagalak na wala naman po tayong naranasang malaking problema ukol sa paggamit ng ating mga electronic toll collection systems na nagmagamit ng RFID. Yan po ay bansod na rin ng pagsusumikap ng aming tanggapan at ng mga toll operator. Kung ano man po ang naging mga problema ng ating mga RFID systems before, maayos na nang sa ganun ay mas mabigyan ng mabilis at makomportableng paglalakbay at transaksyon ng ating mga kababayan ng RFID sa ating mga express. Patuloy pa din ang paalala ng tanggapan na magpakabit ng RFID sticker para sa mas mabilis na proseso at mabilis na pagbiyahe ngayong Kapaskuhan at bagong taon. Kasabay nito, nagpaabot ng paalala si Corpus sa mga motorista para sa maayos at ligtas na pagbiyahe. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anuada nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras 22 minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa pagkakataon ito ay makakapanayam natin si Lieutenant Colonel Rodrigo B. Lutao Jr. Ito hong kaugnay pa rin ho dito. Dito ay siya ho ay nagsisilbi bilang Chief Public Information Office ng Northern Luzon Command ng Armed Forces of the Philippines. Kaugnay pa rin ho dito sa Communist Party of the Philippines Anniversary ngayong araw. Magandang tanghali, Colonel. Matatanong ko lang, ano ho ba itong mga ginagawa ninyong preparasyon kasabay nga nitong anibersaryo nitong pagkakatatag ng New People's Army ngayong araw, Desyembre 26? At matagal na po kaming naka-ready sa mga ganitong pagkakataon. Even before last year, sa ngayon nga po, ituloy-tuloy po yung ating decisive military operations sa buong area po ng Northern Luzon Command.
Actually, noong 23 December, nagkaroon po ng magandang resulta yung ating operasyon at naengkwentro po yung tropa natin sa bandang bayan ng Gataran, Cagayan province po, na nagresulta sa pagkamatay ng 2 bandido. Actually, matagal na po kaming naka-ready sa mga ganitong pagkakataon, even before last year. Sa ngayon nga po, ituloy-tuloy po yung ating decisive military operations sa buong area po ng Northern Luzon Command. Well, Colonel, pero may mga inaasahan po ba kayo na counter-offensive after nga nitong sinasabi ninyong tagumpay na operasyon nga dyan sa Region 2, Colonel? Sa ngayon po, sir, exhausted na po yung kanilang grupo. Dahil nga po doon sa ating ginagawang operasyon at sa tulong po ng National Task Force to Aid Local Communists, halos wala na pong sumusuporta sa mga teroristang grupo. Kung mayroon man pong natitira, yun na lang po talagang mga hardcore at hindi na po umaasa na magkakaroon pa ng maayos na bukas yung kanilang kilusan. So yung armed forces po, lalo na ang Northern Luzon Command, based doon po sa guidance ng ating commander, Lieutenant General Fernil Buca, Philippine Air Force, hindi kami hihinto sa pagkakondukto ng ating mga operasyong militar kahit mayroong unilateral ceasefire na in-announce po yung teroristang NPA. Kasi naman po, wala naman po sila talagang credible na leadership sa ngayon. Sino po ang maniniwala sa sinasabi nila? Actually, yung kanila pong pronouncement na unilateral ceasefire, yung 2 araw, is wala pong saysay yun, sa totoo lang. Unang-una, sinong magsasabi na mayroong unilateral ceasefire? Wala silang leader. Pangalawa, exhausted na po yung kanilang mga armado. So, in-announce po nila yun para magpahinga yung kanilang forces. At the same time, kung makahanap ulit ng mga mabibiktima through extortion, makapangulimbat ulit ng suporta, gaya ng bala, at kung ano pang mga posibleng makatulong sa kanilang organisasyon, gaya po ng mga pagkain. Colonel, may katanungan rin dito ang aking kapartner, si Bombo Ever Lirico. Bombo Ever, go ahead. Okay, Colonel, pagdating naman po sa deployment ng mga kasundaluhan po natin, especially the Northern Luzon Command, wala naman po bang kakulangan as of now, Colonel? Nandun pa po yung ating mga kasundaluhan. Actually, sa buong taon po ay tuloy-tuloy yung ating operasyong militar sa mga lugar na madalas pinamumugaran ng mga armadong terorista. Yun nga po, siguro dahil nakikita nila yung pagka-agresibo ng ating mga kasundaluhan, naging resulta yun sa maraming pagsuko ng kanilang mga armado. And yung iba naman po na medyo may katigasan, ayan, namamatay sila sa engkwentro. So, hindi po ito by chance na nagpe-prepare tayo dahil anniversary. So, masugid po yung ating ginagawang operasyong militar sa buong area po ng North and Central Luzon upang matupad po yung ating hangarin na total victory against doon po sa mga teroristang grupo. Okay. Aside po sa usapin ng insurgency sa ating bansa, ongoing din po ngayon ang pagbabantay ng Armed Forces of the Philippines bilang karagdagan po ng puwersa ng Philippine National Police ngayong holiday season. Hindi naman po ba ito nagiging balakid upang mabantayan po ninyo ang buong area of responsibility po ng Northern Luzon Command, Colonel? Marami naman po ang ating mga personalidad sa Armed Forces. May kanya-kanya po tayong tasking. So, actually po yung ating kapulisan at ating kasundaluhan kasama na po yung Coast Guard, joint po usually yung ginagawa nating operasyon. So sa law enforcement at saka doon sa paghahanap ng mga armadong bandido, kasama po natin lagi ang mga kapulisan. Kaya po nagiging madali yung ating operasyon dahil pati yung mga mamamayan, sila rin ay kusang tumutulong sa pagbibigay ng mga informasyon kung sakali may nakikita silang mga gumagalaw na mga armado doon sa kanilang mga
kanya-kanyang lugar. Kaya po yung ating kasundaluhan is nakasandal sa ating mga mamamayan dahil sa kanilang kusang loob na pagtulong. Colonel, ongoing din ba itong pagbabantay nga ng Armed Forces of the Philippines bilang karagdagang puwersa sa Philippine? Colonel, matanong ko lang, may mga rason ba para magdiwa nga itong New People's Army ng kanilang anibersaryo na wala na rin kasi silang founder na si Joma Sison, Colonel? Sa mga teroristang grupo, wala silang dapat ipagdiwang eh. Dahil unang-una, nalalapit na po yung kanilang pagkaubos. Gayon pa man, simula't simula pa man ng kanilang pagkilos, ang pangapagdiriwang na tinatawag nila ay tinatawag nilang tactical offensive. Pagpatay ng mga kapwa Pilipino, pag-ambos ng mga pulis at sundalo, lalo na sa mga kapgo at iba pang kapwa Pilipinong sumasalungat sa kanilang pangingikil at extortion. At sinong matinong pag-isip ang magdiriwang sa pagpatay ng kapwa Pilipino, di ba? Sila lang yun eh. Dahil nalinlang at nabulag ang kanilang matinong pag-isip sa mga ilohilang wala nang sumusuporta sa buong mundo. Yan po. With that, maraming salamat, Colonel, at hanggang sa muli na kayo po ay aming makausap dito ho sa Bombo Radio Philippines. Kabumot ka, Star Nation, nakapanayam nga natin si Philippine Army Lieutenant Colonel Rodrigo B. Lutao Jr., ang Chief Public Information Office ng Northern Luzon Command. Kaugnay pa rin ho dito nga sa anibersaryo itong pagkakatatag nga ng Communist Party of the Philippines ngayong araw. Sa mga sandaling ito, abay kumuha na tayo ng mga balita na tinutukan ng ating mga provincial stations. Ito hong tatlong naitalang nasawi sa Cebu na may kaugnayan ho sa aksidente sa kalsada sa araw ng Pasko. Nasa 12 naman na minor de edad nakatakas sa Operation Second Chance sa besperas ng Pasko. Ang balitang yan ay tinutukan ng Bombo Radio Cebu. May kabuang 3 patay ang naitala sa Cebu na may kaugnayan sa aksidente sa kalsada kasunod ng pagdiriwang ng Pasko, kung saan binawian ng buhay ang isang driver ng motorsiklo matapos maaksidente sa Cebu South Coastal Road, Barangay Cansohong, Talisay City. Kinilala ang biktima na si Lindon Lapos, 43 taong gulang, mula sa Tinaan, Naga at isang construction worker sa Danau City. Sa inisyal na investigasyon ng City of Talisay Traffic Operations and Development Authority o City TODA, nabangga sa gutter ang biktima na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Samantala, may isa pang ulat ng aksidente sa Lapu-Lapu City sa Old Mandawi-Mactan Bridge matapos mabangga ng isang pribadong sasakyan ang taxi at ang motorsiklo na may backrider. Kinilala ang 2 individual na sina Joselito Patalinghog at ang backrider nitong si Jay Anonson na nakatira sa Matumbo, Lapu-Lapu City. Kasalukuyang nasa Lapu-Lapu City Police Station ngayon ang driver na si John Mark Argabio para sampahan ng kaukulang kaso na pinaniniwalaang nakainom ng alak. Sa kabilang banda, may naiulat na 12 minor de edad ang nakatakas sa Operation Second Chance noong besperas ng Pasko, Disyembre 24, 2023. Sa panayam ng Bombo Radio Cebu News Team kay Anisita Sueco, ang OIC ng DSWS, nabatid na nakatakas ang mga bata matapos gumamit ng matigas na bakal para mabuksan ang nakakandadong pintuan. Nabatid din na ang 2 minor de edad ay naibalik na sa pagkikipagtulungan ng pulisya, ngunit ang 10 minor de edad ay hindi pa, kaya naman patuloy ang panawagan ng sentro at ang tanggapan ng DSWS sa mga pamilya o sa mga nagkakakilala sa mga bata na magsabi sa kanila upang maibalik na ito sa sentro, lalo na at may kinakaharap pa itong kaso sa korte. So we are now urging their parents and our police station, PNP, to help us to help us and the children and return the children back to the center, Operation Second Chance, because they are presently have ongoing court cases. Ating napakinggan si Anisita Sueco, ang OIC sa DSWS. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo Alea Patenyo para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang nakakatandang kapatid abay nasawi matapos namang barilin ng nakababata nitong kapatid doon sa Iloilo. Kaugnay niyan, alamin natin kabong detalye mula sa pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Patuloy pa na pinaghahanap ng mga otoridad
ang lalaki na bumaril patay sa kanyang nakakatandang kapatid sa barangay Alibunan, Kalinog, Iloilo. Ang suspect ay si Raymark Sikina, 29 anyos, habang ang biktima naman ay si Philip Andrew, 33 anyos, pawang residente ng nasabing lugar. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Major Miles Geron, hepe ng Kalinog Municipal Police Station, sinabi nito na lasing ang biktima nang mangyari ang krimen. Ayon kay Geron, tiniga ng biktima ang mga appliances sa kanilang bahay at maging ang mga motorsiklo. Anya, pinagsabihan ito ng kanyang nakababatang kapatid, ngunit sa halip na sumunod at tumigil, sinugod pa niya ito kung kaya't napilitan ang suspect na magpaputok. Nagtamo naman ang biktima ng sugat sa kanyang ulo, dibdib at yang na siyang dahilan ng kanyang pagkamatay. Wala namang plano ang pamilya na magsampa ng kaso laban sa suspect. Yung magkapatid ito, yung kuya niya sa sobrang kalasingan ng habol ng palakol ba. Ang habol doon sa labas ng bahay nila, tapos tataga yung mga tao doon, at saka kung hindi niya maabutan yung mga motor ng tao, yun yung sinisira niya. Yung kapatid niya yung bunsong kapatid niya yung bumaril sa kanya. Sa sobrang kalasingan niya, nagwala sa labas hanggang na dumating yung taga-barangay, sinakapitan, at saka yung mga tanod niya, pinauwi siya. Doon pinagpabalo niya yung TV nila, yung ref. Pagdating namin doon, wasak-wasak na yung TV. Si Police Major Miles Geron para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balita pa rin mula sa ating mga probinsya. Itong sunod-sunod na insidente ng sunog dyan ho sa Bicol Region na itala sa Desperas na mismong araw ng Pasko. Nasunog na bahay higit 10. Ang balita niyan itinutukan ng Bombo Radio Legazpi. Sunod-sunod na insidente ng sunog ang naitala sa Besperas at mismong araw ng Pasko sa ilang lugar sa Bicol. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Bureau of Fire Protection Bicol Spokesperson Senior Inspector Edgar Tanyahura Jr., 3 insidente ng sunog ang nirespondihan ng kanilang mga tauhan sa Besperas ng Pasko, habang isa naman sa mismong araw ng selebrasyon. Kabilang sa mga nakapagtala ng sunog ay ang mga bayan ng Kanaaman at Buhi sa lalawigan ng Camarines Sur, gayon din sa Magallanes sa Sorsogon. Habang sa lungsod ng Masbate ay sa mismong araw ng Pasko nasunog ang nasa 12 kabahayan, kung saan 4 ang naabo ng apoy. Patuloy pa na inaalam ang dahilan ng naturang sunog, maging ang kabuang halaga ng pinsala. Ayon kay Tanyahura, karaniwan sa mga pinagbumula ng sunog ay ang electrical connections, lalo na ngayong sunod-sunod ang mga okasyon kung saan marami ang mga nakasaksak na mga appliances. Samantala, base sa datos ng ehensya ay tumaas ngayong 2023 ang naitalang insidente ng sunog sa rehiyon, hindi pa man natatapos ang taon. Noong nakaraang taon ay nakapagtala ng 614 na fire incidents, habang ngayong taon ay umabot na sa mahigit 700. Kung ay i-compare natin yung data natin ng last year sa ngayon, ay talagang meron po talagang consecutive na pagtaas. Kasi if I remember, medyo konti lang po yung ating mga sunog. Minor fire incident lang, at hindi po yung katulad nito na may mga involved na 7 houses. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Legazpi, Bombo Beverly Barajas nag-uulata para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Ito naman hong sa sports update natin, itong mga Japanese nakaabang at excited na sa laban ho ng kababayang si Inoue kontra Hokkay Tapales. At sakaling manalo ang kanilang kababayan na si Inoue, magiging historic ito para ho sa bansang Japan. Ang balita nga tinutukan ng Bombo Radio Jensen. Inaabangan na ng mga Japanese ang laban ng Japanese monster na si Naoya Inoue kontra kay World Boxing Association at International Boxing Federation champion Marlon Nightmare Tapales. Mamayang alas 7 ng gabi, oras sa Pilipinas, ang 12-rounder na laban ng dalawa sa Ariake Arena sa Koto City sa Tokyo sa unification bout sa 122 pounds. Ayon kay Bombo Hane Galvez, international correspondent sa Japan, magiging historic para sa mga Japanese ang laban, lalong-lalo na kung mapanatili ni Inoue na WBC at WBO champion, ang malinis na boxing record sa laban kay Tapales. Kilalang pinakamagaling na boxer si Inoue sa Japan na hawak nito ang 25-0 record, 22 nito ang knockouts.
Ang 30 anyos na si Inoue na tinawag na pound for pound king ang 2 beses na tinalo si Nonito, the Filipino Flash Donaire. Mainit ang balita ngayon kasi very historical fight ang mangyayari ngayong gabi. 7 o'clock dyan sa Pilipinas, 8 o'clock dito sa Japan naman. Hindi lang dito sa Japan excited ang labanan itong si Naoya Inoue na siyang pinaka number 1 na professional boxer sa Japan. Kaya ang mga Japanese kung siya ay lalaban, sila rin ay nagmo-monitor nito. Habang sa panayam ng Bombo Radio Jensen, sinabi ni head coach Ernel Fontanilla na mahigpit nitong bilin kay Tapales na kaagad na tapusin ang laban kung makakatsyempo ng knockout. Habang nakataya sa nasabing laban ang 4 na Super Bantamweight Championship belts. Well, nag-ensayo tayo ng mahaba, so diretso tayo 12 rounds. Pag may knockout, it's a bonus. Okay. Sabi ko, kaya yung pag nag-work agad ng maaga, yung game plan namin ay matatapos ng maaga din to. Yan ang ulat mula dito sa himpilan ng Bombo Radio Jensen. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo J. Facal. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Ito naman ho ang pagiging scientific boxer ni Tapales laban kay Inoue. Malaking bentahe nito ito sa unification bout ayon kay WBO champion Carl James Martin. Ang balitang yan itinutukan ng Bombo Radio Baguio. Naniniwala ang reigning World Boxing Organization Global Super Bantamweight Champion na si Carl James Martin na magwawagi ang Pinoy Champion na si Marlon Tapales para sa unification bout nito kontra sa undefeated boxer ni si Naoya Inoue ngayong araw sa bansang Japan. Ayon pa sa undefeated boxer na tubo ng Ifugao, isa sa mga bintay ni Tapales ang pagiging scientific boxer nito at dapat ay kapain niya muna ang laban sa mga unang rounds at huwag makipagsabayan sa Japanese boxer. Abot ng mahigit 5 linggong naging sayo si Tapales sa City of Pines para sa high altitude training nito na akma sa malamig na klima sa Japan. Una na rin inahayag ni Tapales sa interview noon ng Bombo Radio Baguio na 100% na itong handa at bibigyan niya ng magandang laban ang Japanese pound for pound king. Si Tapales ang reigning International Boxing Federation at World Boxing Association Super Bantamweight Champion, habang si Inoue naman ang hari ng World Boxing Council at World Boxing Organization o WBO. Tatangkain ng Lanao del Norte boxer na maging unang Filipino champion na hawakan ang 4 na lineal championship belt ng boxing. Pagpatuloy niya yung pagiging scientific boxer niya kasi malaking halaga yung ganun yung pagiging scientific boxer kasi hindi tulad ng mga boxer noon na puro boxing lang. And then syempre marami rin yung nagbago na pagdating sa boxing ngayon. And then sana maging advantage niya yun and then mahirapan si Inoue doon sa laro niya. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Alfred Punsog para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang World Boxing Council Asian Silver Featherweight Champion na si Michael Dasmariñas, pinataobang Panamyan boxer na si George Sanchez sa kanilang laban sa Cayman Island. Ang balitang yan itutukan ng Star FM Baguio. Pinataob ng World Boxing Council Asian Silver Featherweight Champion na si Michael Dasmariñas ang Panamanian boxer na si Jorge El Buffalo Sanchez sa kanilang ginanap na laban sa Lion Center, Georgetown, Cayman Islands. Hininto ng referee ang fight sa 6th round kung saan pinaulanan ni Dasmariñas ng suntok ang kanyang kalaban. Ito ang ikalawang beses na lumaban ngayong taon ang 31-year-old na Pinoy boxer kung saan matatandaan na pinabagsak rin nito sa 4th round ng laban ang kanyang nakatunggaling Indonesian boxer na si Patrick Liukhoto upang makuha ang World Boxing Council Asian Silver Featherweight title. Sa naging pahayag sa Star FM Baguio ng Pinoy boxer na Tubong Camarines Sur, ibinahagi nito ang ilan sa mga paghahanda na kanyang ginagawa para maging kondisyon at malakas sa kanyang bawat laban. Malaking tulong rin umano ang kanyang mga training sa labas ng bansa. Inamin din nito na napakalaking tulong sa kanyang bawat laban ang suporta na ibinibigay ng kanyang mga kababayan. Ayun po, sa lahat po ng mga kababayan po na patuloy sumusuporta sa akin, sobrang nagpapasalamat po ako sa mga prayers niyo, sa mga greetings niyo. Sana wag kayong magsawa no matter what happen, win or lose. Support lang po tayo, hindi lang po sa akin,
iba pa po natin mga kababayan na lumalaban abroad or dito sa Pilipinas. Sana full support po tayo. Yan po. God bless po sa inyo lahat. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa World Boxing Council Asian Silver Featherweight Champion na si Michael Dasmariñas. Matagumpay ang ilan sa mga nakarang laban ni Dasmariñas kung saan tinalo rin ito ang mga buksingerong sina Danny Tampipi at Ryan Ray Ponteras. Sa kasalukuyan, si Dasmariñas ay may 34 na panalo, 3 talo at 2 draw sa kanyang professional boxing career. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Mga kabombo, bago tayo magtapos, sama-sama po tayong manalangin ng Orasyong Pirata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Mga kabomba Castor Nation, sa atin pong New Year Countdown, 6 na araw na lamang po bago ang pagsalubong ng taong 2024. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ho ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Balik sa pagpalayag sa bomboanay sa udto kagkaron sa aton sininga New Year's Countdown. To all Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. Happy New Year. Anon na lang kadlaw kag bagong tuig na. Sa gihapon inimula gani mo ang korban Bombo Chama Blanco Hovera. Kasunod sang selebrasyon diri iya sa palibot sang syudad sang Iloilo, nakatipon sang 2.9 milyon na kilograms ka basura ang City Environment and Natural Resources sa buong Christmas holiday season. Di saton sini nga mga kabombo, isa man sa mga panawagan kag subong man pag-apilar naton sa aton sini nga mga kabombo akon may ara kamo sang mga patigayunon nga mga sinalusalo or mambal naton abiti mga activities no sa pag-celebrate man sang Christmas or sa subong pagsugalaw naman naton sa bagong tuig. Dapat mangin responsable man kita sa pagtipig sa aton siniya nga basura. Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Bombo Champion labot kilograms ang basura na nakolekta and Natural Resources Office. So, buong lamang na Christmas holiday Bombo Radio, si Engineer Neil Ravena sa nasabit na opina, yung pahayag Bombo Cham, na expected na nila pagdako sang koleksyon sang basura. Sa data nga nakuha sa nga Bombo News Team, naglabot sa 2,931,000
65 million kilograms ukon 2,971 tons ang collection bombocham. Halingkid lamang ini siya sang December 18 tub December 25 isa ka semana bombocham nga collection. Patag sa department head, ang expected lang nila kung tani nga is around 30 to 40 tons pero naglabot gid diri bombocham sa 50 ka tonelada ang pag-increase sa subong nga tuig. Sa calculation, ang ila tani diri nga expect ang nakuha diri sa bombocham is around 425 tons a day ang nakuha ukon 425,000 kilos sang basura kada adlaw. Plastada diri ilog ni siya nga syudad sa Iloilo kag dako gid ring bombocham ang mga sidewalk vendors kung ang ining mga vendors sa ginalaw sang city government man sa may central business district sa makitaan sa mga basura diri bombocham is ang packaging materials, mga prutas, bala bombocham na tido medyo dunot na at the same time ang wrappers kay ito ang event ang Christmas party exchange ang mga wrappers na tiyo na-collect naman sa City Environment Natural Resources Office bombocham ang matabo diri sa mga basura duha ni kabagay. Ang mga plastic ni sila makadto ini sila kung hindi na segregate tapos ang mga medyo matulot mga sila sa Okay, Jel, standby kay tawgan ka namon liwat kay do ang imo sini nga signal do hindi mayo no. Standby sa aton sini mga kuturan but initially may mga prutas nga madunot no kag mga wrappers dira naga man kita nagapalabot man kita sang pag-apilar man sa mga fruit vendors bala sidewalk vendors nga kung sa diin ti dapat maging responsable man sila kay ginpanugutan sila gani sang city government nga makabaligya kay ti naintindihan man nga amo ning ila sini nga palangabuyan at the same time gusto man naton nga maghulag ang ekonomiya maka-income may ara sang hambal naton abiti may panggastos man no sa sining pag-celebrate naton sa holiday season. So ang labing importante ang ang disiplina kag dapat maging responsable kita no balikan tas mo Angel Jail bombocham ang motogan niya ang sa mga basura duhan sa kabagay mo after segregation diri sa mga madunot kay hindi dunot ang makatabog diri is ang mga organic sa bombocham ma-compose siya kung proseso is composting. So, umutong balik-balikan ta, dako gideri nga contribution ang basura man sa may Central Business District. Kati, dira gid ang isa sa mga pinakamadamong collection man sa City Environment and Natural Resources Office, bombocham. Pamatian ka bala ang kabahin sa pagpahayag ni Engineer Neil Ravena sang aton ma-interview. Yes, gina-expect naton nga mag-increase ang volume sang pina-collect naton nga basura ilabi na gid sa Central Business District or sa downtown city proper no. So as expected dako ang aton nga gin-increase no. So we are expecting tani mga 30 to 40 tons but as of now daw mga 50 tons no increase ang aton nga volume sa basura. So amo nang monitor naton sa buong. Okay. Sir, sa current data naton, sir, pila ang exact na number sang tonelada sang basura nga nakuha naton abi within a span of a week abi engineer, sir? Ang gin-monitor ko gid ang halin sang December 18 up to present no. So based sa amon nga weighbridge sa amon nga gina-monitor naglalabot na kita sa 425 tons per day. So, sang nagligad, sang interview mo sa akon, daw pala to 370. So, more or less mga 40 to 50 tons ang increase naton. Okay, sir. Total, sir, for a week survey nga kuha naton, nga collection sa basura, sir? So, naglabot kita mga 2,000, no? 2,000 tons, no? So, meaning to say, million kilogram na, no? Ang aton na collect sang sining week sang December. Okay. Tama. Ginikad ako. Sir, mga whole city siya or like Central Business District lang gid, sir?
whole city, no, ginapa-segregate ko pa ang aton nga downtown area para mabalaan naton kung pila gid ang increase kay nakita nato na nag-open kita no sa downtown. So gina-expect naton kay tungod ng damo ang aton nga mga sidewalk vendors. So gina-expect naton nga magadako ang volume sang waste coming from the city proper. Ilabi na gid ang mga prutas, no, may kultura katabi nga mga Pilipino nga certain fruits, no, during New Year and December naton. So nakita naton nga may increase gid sa aton nga volume of waste labi na gid sa central business. Isa sa na-monitor naton ang packaging materials ara gid, no, kag ang mga prutas, no, mga dunot nga prutas, mga organics naton sa market, kag ang mga wrappers, no, especially wala to ang ginhiwat nga mga party kag mga Christmas party, no. So nakita naton nga may mga wrappers kag packaging material nga gid sa waste stream naton subong. Okay. Sir, paano ni siya, sir, gin-dispose? Or like, ano ni sir ang process ni Sela, sir man? Sa subong, may plastic kita, no, may nagakuha sa atong plastic. So, gina-separate naton, gina-segregate naton ang atong plastic. At the same time, ang increase naman naton sa organic waste, gina-segregate man naton, no. Actually, nag-duwa na ka-trucks ang butong lubib na nato nakuha, separate naton ini kay aton ini sa i-composting process sa aton nga sanitary landfill. This is also part ng waste diversion naton. Ang Central Business District usually paagi tagid sa aton materials recovery facility kay more or less damo sang recyclable materials nga ra dira, no. So damo pa aton mapuslan, so amo na nga ato gina-recover. So part na sang waste diversion strategy naton. And ang aton nga mga markets kag mga organic gina-separate man naton para sa atong composting. Bomba Cham, nabatian sa mga kabombo naton ang kabahin sa nga pagpahayag ni Engineer Neil Ravena sang aton ma-interview. That is why nga nagapilargi kita sa mga kabombo nato ng mga vendors pala. Hindi lang i-single out nato ang mga fruit vendors, but sa pangkabilugan nga ginpanugutan nga sarang makabaligya bala sa sidewalk, no, kay kumadumduman ta pa hindi bala there was a time mo Angel nga why nagpanugot si Mayor Jerry Triñas nga baligyaan liwat ang sidewalk, but siguro napinsaran man sa ang aton sining local government, no, kag mismo ni Mayor nga kinahanglan man sang mga kabombo naton nga maka-income agod nga may ihanda man sila sa ibabaw sang ila sining lamisa sang nakaliga na nga Pasko kag subong sa pagsugalaw naton sa bagong tuig. But nagakadapat nga tandaan gid nga tagsa-tagsa sa aton may ara sang responsibilidad, particularmente sila, no, bilang balik nila iya sa sosyudad sa city government kag mismo sa mga pumuluyo man sa syudad sang Iloilo, dapat tipigan man nila ang ila sining basura. Kung wala man sila sang dalaan nga kung sa diin nila sarang i-dispose, pwede man nila nga matipon lang siguro sa isa ka lugar para nga hindi namo sina ka budlay para iya sa City Environment and Natural Resources Office sa pagkolekta sining mga basura. Bombo Angel, mas maayo-ayo na lang namin ko ang sitwasyon kung ang basura nakatipon kag agyan na lang kag i-collect sang sa nagawar na saag bala kag bala mo naman ang pulo pasensya sa mga late nagpanyaga, bala mo naman kung anong baho, Bombo Angel, sang mga dunot, no, nga prutas bala kung insakto silang pagkaluto, ti manayanaya sina ang iya kahumot, no, manami sa panhimaho sang tagsa-tagsa, but kung magrat na ina or madunot na ina at hindi naman na mayo, Jel? Amo nag-bomba Cham, tapos isa pa diri sa dapat man tandaan sa mga kabomba naton is that ang segregation sang basura bala bomba Cham. Nga example, may mga times gini ha, may mga buka bala nga baso kung mga pilasan bala bomba Cham ang makolekta sang basura, mas maayo siguro nga butangan sa same time, kasi
dapat si Bongbong Cham, hindi na siya ni sa city environment ang pag-exam ini siya kapuluyan. At the same time, nag-collect lang sila dapat Bongbong Cham. So isa-isa sa mga dapat dapat ang basura, kabahin ini siya sa pagselebrar naton, Christmas man, New Year, o kung anong holidays, so dapat manging responsable sila Bongbong Cham. Alright. Ini si Bombo Angel Pichildertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. No? Tandaan nyo lang kay sa mga kabombo naton nga mga vendors dapat mangin responsable man kita. Amo na siguro sarang naton nga mapalabot sining mensahe kay kon makita nga daw mangin irresponsable kamo, may posibilidad nga basi sa next holiday season basi kung mambal naman ang aton sini iyang gobyerno or si Mayor Cherry Treña sabi sa aton sinimantag palamati sa outcome subong abi kung ano man na nakita sang City Environment and Natural Resources Office. No, siyempre may mga reports man nila nga ginatipon, ginapasa sa aton sining alkalde, gina-review, no, for that matter, iba sila kumambal naman ang aton sining iyang senro, ang aton sining alkalde, no, kagiban pa nga mga opisyales diri sa syudad sa Iloilo nga way sa payan sining ginhatagan kamo sa kaygayunan nga makabaligya dira ti nangin irresponsable kamo sa pagtipon sa inyo sining basura. Therefore, next time, no, hindi naging pagpanugot ang pagbaligya liwat sa downtown area or sa sidewalk mga kabombo. 10:06 minutos na nakaligad sa takna sining launa. 4.2 million pesos nga balor sa illegal nga droga. Last time, makabig na ton pinakadako nga nakuha sa bahin sa probinsya sa Iloilo. Ang gobernador nagapanindugan nga makaalarma na ang sitwasyon sang illegal nga droga sa probinsya sa Iloilo. Pero ang aton sini kapulisan naghambal nga wala sang dapat nga ika-alarma. Oh. Di sino man ang hindi maalarma kay milyon nga balor sa illegal nga droga ang natigayon sini iya nga retrieve, ma-confiscate sa ngaton sini kapulisan sa ila sini nga mga anti-illegal drugs operation sa aton sini mga kabombo. Kag hindi lang ini concern sa bahin niya sa probinsya sa Iloilo, kundi lakip naman siguro sa bahin sa syudad sa Iloilo. Kay ang nagahupot sang masobra 4 milyones pesos nga balor sa illegal nga droga taga-distrito sang Haro. Oh. Ti ano bala ang dapat sinikaron nga himuon sa aton sini mga kapulisan kay mismong gobernador nagpayag nga makaalarma na ang sitwasyon sa illegal nga droga sa probinsya sa Iloilo. Si Bombo Lin, si Barry may follow-up report. Lin, sa report, please come in. Panindugan Bongbong Cham si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga makaalarma ang illegal nga droga sa probinsya sa Iloilo sa pihak no sa nangin pahayag sa Police Regional Office 6 nga hindi makaalarma Bongbong Cham ang illegal drug trade sa Western Visayas. Ini sa pihak man sang dalagko nga volume sa suspected shabu nga nakumpiska sa Regional Police Drug Enforcement Unit sa nagligad nga Disyembre 17 sa Banwasang Haniway, Bongbong Cham sa di nagabalor sang 40.8 million pesos. Sa pagpakigangot naton kay Governor Defensor, iyaging pahayag kag ginapanindugan nga tubtob gani Bongbong Cham may droga makabig na ini nga alarming. Mangin ang Iloilo Police Provincial Office ang nagsiling man Bongbong Cham nga wala sila na alarma sa illegal nga droga sa probinsya bangod nga ti sa mga recoveries nga ila makuha patimaan kag di nagapakita lamang ang kabaskog man sang kampanya nga ginaobra nila kontra illegal drugs. Ginasiguro madari ni Governor Defensor nga handa ang provincial government nga ti magbulig sa pagbakal sa sniffing dogs agud nga mapasangkad pa ang kampanya kontra illegal nga droga. Ti pahayag dari sang gobernador, kinahanglan gid nga ipabaskog or pabaskogon ang seguridad sa mga puerto agud nga hindi makalusot ang anuman nga kontrabando. Yari bala aton pamatian na pagpahayag ni Governor Arthur Defensor Jr. Doesn't matter kung anong level, we are really alarmed kung ara na sila eh. It's alarming. Nga, kay gusto natin wala.
Especially kung nagnubo kita sang ligan ng tuig, so nagabalik na naman siya. We are alarmed nga nagabalik siya. Of course, mas lain ang levels po sa sang una. But again, we don't want that problem. Whether jutay na siya, kung dako na siya. No. The same treatment, dapat the same urgency, the same police operations, whether damo na siya o kung jutay. I'm not sure hindi na siya isang probinsya. LGU na siya. Iyan na siya sa una provincial ni board member Rolly Disturo when he was the mayor. Siya na sa una nagsinisakon nga may sniffing dogs na da siya. Muna ang gusto natin i-augment, I don't know kung ara pa na da sila. Kaya during that time, may ara. We are ready to help. Nagapamangkot ko gani kung din kami makakuha sang K9. Kag nagsiling ko sa IPPO director, you tell me if we can help there. Pangitaan na itong medios that we can acquire. Kaya why not? There's no other way of detecting. Hindi na pwede ng x-ray. Hindi na pwede manual check. Of course, the council, functional na siya. And we continue to establish ang aton nga mga facilities for drugs. In fact, continuing ang aton nga goal nga maging drug-free na ang bilog nga probinsya. That's why we are alarmed any development. Si alarming, kiti jutay na lang bilin sa atin. I know, kiti mapulsuhan ko na. As governor, mapulsuhan ko na sa Banwa. Kung may ara, kung wala. Nabatian, Bombocham, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So, actually, last December 20, nagpakikita man ang aton nga gobernador sa Provincial Peace and Order Council kag sa Provincial Anti-Drug Abuse Council kung sa dinara, syempre, ang aton nga mga representatives from Iloilo Police Provincial Office kag sa Philippine Drug Enforcement Agency kaging pamangkot man mismo ang nasambit yang government forces kung ano ang kinahanglanon nila agud nga makabulig man ang provincial government sa pag-procure, pagbakal sa sniffing dogs kung kinahanglanon ginila Bombocham kay actually muna ang isa sa mga nang kulang sa bahin sa Iloilo Police Provincial Office ang sniffing dogs nga mahimo nga ibutang diri nila sa mga puerto naton para nga ma-check mano sang mga sniffing dogs gani kung may ara sang kontrabando, illegal drugs nga nagasulo diri sa aton sa probinsya sang Iloilo. Kaya kung matandaan man naton actually ang ining nakuha last December 17 nga droga sa bahin sa Banwa sa Haniway nga ang ining mga nadakpan actually sa mga durugista Bombocham nagalin man diri sa aton diri man lang sa syudad sa Iloilo kag sa base man sa pahayag sang aton man nga Police Regional Office Director, Police Brigadier General Sidney Villaflor nga para patukon tani sa dinagyang Bombocham kag mangin si Mayor Treñas nagasiling man nga siya mismo man bilang alkalde man sa syudad sang Iloilo magabulig man sila Bombocham sa bakal man kung kinahanglanon ma-procure man sila sa sniffing dogs para man sa pagbantay diri especially nga aside sa holidays may dinagyang festival pakita nga nagahilapit nga possible nga mo ginalantaw dari nila Bombocham nga makadako sila sa market nila kung magpatigayon dari sila sang illegal nga aktibidad Bombocham. All right, tikon tawag sila mag-invest kita sa mga bomb sniffing dogs sa K9 unit sa Bombo Lins. As per information, no, ang mambal naton bala ang level of confidence, lipat lang ko sa term. Ang isa ka K9 or isa ka ido particularly kung bomb or drug sniffing dog na siya, though 30 minutes lang na ang ang accuracy sa pag-function sa isa ka K9 na unit. So kung mag 30 minutes kag kun ang aton sini nga mga puerto 24 hours a day ang ila sini iyang pag-operate abi or bisan hindi man 24 hours a day nagakinahanglan kita guro at least duha or even tatlo kada local government unit abi nga kun sa di may puerto dira sa ilang lugar sa ilang banwa, no, amo na gurong kinahanglan ginaton kay para nga masaturate sang maayo kay kun ang isa ka K9 unit hindi na amo sina ka 100% accuracy ang pag tumod niya kung diin may mga kontrabando dira, so may ara naman sang
masubstitute, no? Samtang nagapahuay itong isa, may hulat naman nga isa, no? Do amo sinang nakita naton kiti hambal man ni Gov, siya hindi man pwede kuno butangan sang x-ray machine. Hindi man pwede nga isa-isa checkeron. So ang nakita nila nga pwede mahimo among pag bakal sa mga K9 dogs or kung magsagod dira sa K9 dogs para nga makabulig sa pag-monitor sa pagsulod sa illegal nga kontrabando, illegal nga droga, specifically sa aton siniya nga mga puerto diri sa probinsya sa Iloilo, Lens. Oo, insakto gid na Bombot Cham kag tikon sa bahin sang probinsya sang Iloilo yaga pamangkot pa sila sa bahin sang Iloilo Police Provincial Office kung ano ang pwede nga mabulig ang city government do may ara na sila Bombot Cham no sang ang target na rin nila actually magbakal sila sang Jack Russell dogs or Jack Russell dogs I mean nati mas mahapos bala or madasig nga i-train kaga magatrain ini sa mga sa sining ido nga pagbaklon Bombot Cham amuya ang Philippine Coast Guard when it comes to drug sniffing na Bombot Cham sila na magatrain sa sining mga ido once nga makaprocure naman ang city government kag hopefully man ang probinsya man sang Iloilo ang provincial government nga makabulig man butang sa aton matagsa ka mga puerto sa probinsya kag dali man especially sa aton sa syudad sang Iloilo Bombot Cham. All right. Ini si Bombo Lindsay Ermitanyo Bale para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Lindsay bade sa imo sining follow-up report, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ang plano sa city government, Jack Russell Terrier, ang ila sining baklon sa aton sini nga mga tagpalamati. Bilis ang Jack Russell ni nag-range from $800 to $2,000. Tikon i-times mo ni sa pilang bailwana isumong sang dolyar Bombo Omel, no? Butang naton abit mag 50 lang, 50 times 800 o 40,000 pesos kung mabakal ka sa mga breeders gid ya, mga maayo nga quality sang Jack Russell Terrier, ti 50 times 2,000 bao mga sinmel man, no? Sa aton sini magkabombo, ang isa sa mga makabig naton nga isa sa pinaka common nowadays nga breed sang ido nga ginagamit for K9 unit, no? Masami makita naton, masalapuan naton kag nagsikat man gani ining breed sang ido, amo iya ang Belgian Malinois, no? Belgian Malinois, kung ang kilala ko pa nga mainsindi sa ido pakaisa sa German Shepherd sa aton sini nga mga kabumbo galing ini mga Belgian Malinois, mga ano ni sila, mga those skinny type, no? So makapenetrate sila sa mga magagmay sini nga spaces, very agile, no? Kag tuman kaalam kung eksakto lang ang pag-train sini. So Belgian, mga dira-dira man 50 to 60,000 manami na sila nga klase nga Belgian Malinois. Sa aton sini mga kabumbo galing ini sila nga mga types sang ido, mga working dog ini sila, no? Dapat regular ang ila sini nga exercise, sa aton sini nga mga kabumbo kag hindi lang kay for bomb sniffing or drug sniffing. Pwede man ini siya magamit as security, no? Sa aton sini karon iya nga mga kabombo, damo ko sang nakita nga mga well-trained nga mga Belgian Malinois, no? Nga sa command sang ila sini iya nga trainer or handler, sarang sila iya nga makahimo sang mga extraordinary sini iya nga mga bagay. Sa aton sini mga kabombo, sang una gani mong bomel nagahandom man ko nga magsagod sang Belgian Malinois galing kay ti amo na bala hambal nila nga kung magsagod ka sang ido dapat insindihon kag mabalaan mo gid, research ka ti dito ko nabalaan nga dapat gali regular ang iya sini nga exercise, i-walk mo siya, kay working dog ni sila mo, no? Sa aton sini mga kabumbo, kung butang mo lang na sa cage or higot mo lang na, kung ang kilala ko pa ibangot lang diyan sa may puno ka kakao. Sus Maria kagusip mabaris ni sila ya. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero kung
katulad bisang mga well-trained nga mga Belgian na Malinois, very dependable ini sila sa aton sini nga mga kabombo. Sa Jack Russell, okay man ang Jack Russell, but masiguro mas mayo kung Belgian na lang kwaon, no? Diba? 30 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton banwa dugang pagin sini nga mga balita kag impormasyon diri sa Bomboanay sa udto, ang Bureau of Fire Protection hindi pa karon maka-establishar gid sang kausa kung nga na-suffocate ang 3 ka mga individual sa sunog nga nagluntad sa may distrito iya sang Mulo. Ang resulta sa mga ebidensya, way pa mauyatan or way pa mag-abot tubtob sa sinimatinion. Sa bahin karon sa Bureau of Fire Protection 6, lakip na sinadre mga police reports. May lalaki nga nahulog sa baybayon sang Concepcion. Sang ini siya ang makitaan, way na sang kabuhi. Kag vehicular accident sa banwa sang Saraga. Lalaki patay matapos umungguan sang van. Ini nga mga balita kag impormasyon balikan ta matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for December 24 to 30, 2023. Sa siningang Biyernes, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang magapanumbalik to set your mood for the long holiday sa 2 ka oras nga rock blitz sa Thank God It's Payday. Mangininyo sa Disyembre 29, umpisa alas 6 sa gabi. Sa ining Sabado, ang Frets Band from Bacolod na magapanumbalik para maghatag sang ila ulihi kag one of their best performances in 2023 sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. on December 30. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 31, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa mga adlaw sa Latoda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang selebrasyon sa iya pagkabunag ang kabay magahatag sa aton sang panibagong nga kusog to face our problems in life. January 1 is the feast of the Solemnity of the Blessed Virgin Mary, Mother of God. Sa mga adlaw, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa Latoda magasugod alas 5 sang hapon. During the Mass, pray to God through the intercession of the Holy Mother nga hatagan kita sang kaisog kag kusog agud pangatubangon ang tanan nga mga challenges sa year 2024. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong pamilya,
tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan niwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa water district kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok.
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weathers. Sa main standard time, 40 minutos na nakaligad sa takna sa Ligalauna. Balik din sa pagpangalagad sa pambuanay sa udto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Ano ay hanang rason kung hasta subong way pa makaabot ang mga ebidensya nga ginpausisa sa Bureau of Fire Protection 6? No, sa sining nagluntad yang asunog sa may distrito sang Molo sang tinalikdan lang sining may nadlaw. Nga kung sa diin tatlo diri ang ginbawian sa ila sining kabuhi kag ginapahayag sandig sa inisyal nga mga impormasyon kag pagpangusisa sang fire investigator nga posible ini sila ang nasuffocate rason nga wala makagwa kag natupok kaupod sa ila sining puluyan. May follow up report dira si Bombo Jomar Villa. Jom sa report, please come in. Pala ligban pa sa bahin sa nga Bureau of Fire Protection kung bala may foul play o kung wala ini natabo nga sunog kung sa dinti tatlo ang ginbawian sang kabuhi sa may barangay Salvacion habog-habog sa may distrito sa Molo sang nagligad nga semana. Sunog kay Fire Superintendent Melanie Habawel ang City Fire Marshal sang Bureau of Fire Protection nagagwa diri bubot sa no sa autopsy result sining tatlo nga ang gintunaan sa ila sining mga kamatayon amo ang suffocate sa sulod sa kwarto. So palaligban pa sa nga natungdan kung paano nga wala nakagwa sa sulod sa kwarto ining tatlo ka mga individual kay base sila sining investigation ang ila sining pertahan sa ila sining kwarto human lang man ya sa plywood o galing may lock bobotsam sa sulod kag may lock pagin sa sagwa o kung double lock ang kwarto. So may isa sa ilang lalaki nga ti pwede gid maka-agwa kon maka-penetrate sa to sa sulod sa kwarto pamangkot dara akon kabala posible may gin lockman sa sagwa sa kwarto nga ti hindi sila makagwa sa sulod sang ila sila nga ginatinira rason nga dito sila nga nasuffocate kag naubos sa sining pagluntad karon sang sunog diri bumutsam kay based to sa ila sa investigation ang duha ni ka babaye ang lola kag ang apo nagakaya tapos ang ining lalaki nga ang ining tatay ka bata akulob na ini siya bumutsam posible nga ti nagapangita pa sa sang area ko din sa pwede makaginhawa nga hindi siya makahaklo sang aso abe ati ako nang isa sa rason nagakamang do may do plastarya do nagakamang jobs nagakamang bumutsam kiti sa normal na siguro naton nga timuon kung puno na kasong kwartong ang aton siling sos deres dalom na lang gid mo nga makahaklo kita da aso kang way abis ang aso. So posible nga ti dito na nga way na sila sang katuan kag dito na sila na atrap kag nagkalasunog diri karong bumutsam
Pero amo nang isa dira karon sa Paligban, dugang man diri sa Bureau of Fire Protection. Butanta ko nagakatulog abi sila sini nga tatlo. Kag isa lang bisila nakabugtaw no, ang ining lalaki lang abi kiti siya ning amay dira may persa sa sining tatlo. So kung makaklo sa aso di man siguro na hambal nga ti pagaklo mo di ka na dayo kahulag. May mga tendency gidaya nga ti makapangita kapada ka lugar. Ang isa da sa gida lanta mo da ko din gid ang pertahan nga ti dira ka exit. Ang ginapaligban na kay duwa abing lock bumutsamp mo ti kun nabuksan abi sa sulod. Kung nakalak sa sagwa hindi man sila gyapon kagwa okay lang tani kun isa lang lock sa sulod lang kay makagwa gid na bisan nakahaklo pa sa aso prote way gid sang patimaan abi nga naka-attempt ini sila nga makagwa o kung may mga agi abi da no nga nag atingha sila nga makagwa sa sulod sa kwarto. So isa man din sa ginalantaw dire nga posible naka-trigger man ining aircon bla kay samtang nagakatulog ini sila natukiban nga nagaandar gid ang aircon. So may posibilidad ba nga ti makasuyop sa aso sagwa abi akati babaw nila ni human man ang gali ni sa light materials. So kung dito ang halinaso, tapos maklo man sa aircon, pasulod man sa ila, so may mga tendency gid nga maka-penetrate ang aso sa sulod, nga posible isa man isa gitalang tao dra nga away to makahalin ining tatlo tanan ka mga individual diri karon bubutsam. So ang results ni kay may ginpang forward na through sa may central office. Agod nga ti mabalaan kung bala may presensya sa mga flammable substance. Ti dira mabalaan kung mag-positibo ti may tendency gid ka may foul play o kung gin bubuan da karon ka flammable substance agod nga magkadab-kadab ang puloy-an. So ay pay nakabot ang resulta diri sa Bureau of Fire Protection. Kay ti sang matandaan no antes pa man natabo ining dako nga sunog nga nagresulta to sa pila ka mga pamalay to nagkalasunog may natabo nga pag binaysay sa duwa diri karon ka magutod adra sa lugar babutsam tiyang isa to nag-surface to after sa natabo nga sunog nga do nagbais to siya to naghambang nga nagbais siya sing nga utod dito sa may nasambit karon diyan nga puloy-an pero hindi pa man na ma-establish kid kung balati may kalapsanan tong utod to sa natabo ning sunog. Kay TY man to sa nag-surface after sining natabo karon nga pagkasunog sining ila sining puloy-an. Ari blay pabatita no si Fire Superintendent Melanie Habawel sa mapakigangutan sa Bombo Radio. Meron na kita result sa autopsy and the base dito is ng yung asphyxia by smoke inhalation. In short, na-suffocate. Na-suffocate sila, sir. Oo. Damo gahambal nga may foul play kuno ma'am na nagagawa ni sa investigation ta? Sir, no, as of this time, hindi pa kita kambal kung that was intentional or accidental ang pagkasunog. Kaya ongoing pang investigation natin, sir. So, bali ang ining tatlo, ma'am, sa sulod sang kwarto, why gid sila nakagawa o nag-attempt nga makagawa? Kung lang tawo natin, sir, ang position sang bodies, ang duha, nakabugtaw pa. Pero, kay nagakaya sila, no? Ang isa, nagahapa. So, agin confirm man ni sa mga utod na jury, ang sang prior na tabo ang sunog, ni Sinel nagahigda sa salog sa phone. So, means nga duwagi sa kahalin, galit ma'am, no? Na, sir, ho. Kung kwarto aircon, posible nga makabulig na ma'am nga nagasuyo pagit sang aso pasulod? Oo, sir, posible, sir. Ansi na, ma'am? Hindi pa natin establish sir kung lakan sila, pero kay totally burned ang door. So, kaya according sa ila, ini siya ng made of double wall nga plywood. Okay. And may lock sa sulod and may lock ng sagwa. Ay, see. Tapos natumod ko din gidhalin specific nga area, ma'am, sa balay, ang sunog, ang kalayo. Actually, sir, no, sa nakita naton, may mga ginalantaw. Sa portion, ma'am? Sagwa sang kwarto, sa may kilid, dito sa may bintana, sa may door banda, sa may kusina banda, kag dito pagit sa pihak, so sir nga daw kitchen, pag ito nga separate ko sa pihak.
So, it means dulungan ng apat na mga Hindi pa natin, sir, mahambal as of this time, sir. Okay. Ano na mamabalaan kung dragin naghalin ng klayo, ma'am? Kaya base lang kita, sir, sa pattern, burn area. Ang pattern sang lagyan sang kalayo, kahit kung may ara nga clean burn or depende sa pattern nga ginapakita sang wall, kag sang mga nasunog dito nga mga nabili ng mga trase, kag hamba sang kahon at sang door. Kung si Fire Superintendent Belani Hibawel ang City Fire Marshal sa Bureau of Fire Protection dari Bombotsam. Nakadepende ni sa central office kung saan nila ni ma-release kay isa ng ginabi ang ining ila sining laboratory kati amo na maka-process dra sa sining mga ebidensya no sa sining mga sunog ngati amo na pagwa sang results kung balati may mga presensya dra karon sa mga flammable substance ngati makatag diri sa lead man sa possible foul play sa sining natabo yang sunog. Bombotsam magluwas to sa ila sining salas to ti makita tong abo no mga abo na ni sa Bombotsam. Tapos dito sa may sagwa sang ila sila karindor lapit sa may pertahan kag diri sa may porsyon sang kwarto may araman nga mga beads no kundi mga sunog balang wirings na nakita dito amo nang gipang submit dito nga mga ebidensya agon mabalaan karon kun balati may mga presensya dara karon sang possible foul play Bombotsam. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining iyang follow-up report. So, mas mayo kung mapadasig-dasig ang pagpanghusisa kapag review to sa mga ebidensya agud iya nga matagan man sang hustisya kung bala may foul play gid man ining mga nagkalamatayo makaluluoy man nagapangasubo sila sa pagsugalaw sang kadlawan ni Jesucristo kag subong man sa pagsugalaw sang bagong tuig. So bisan pa paano kung matumod na to kung bala may foul play o kung wala makapaway manggurong ila sini iyang mga ang ila sini nga mga kalag sa aton sini nga mga kabombo. 50 minutos na nakaligad sa takna sining launa si Bombo Marisol Biñas may follow-up report may kantanan sa lalaki nga nahulog sa baybayon sang Concepcion nasa puan ini siya apang waay na sang kabuhi. Check naton ang detalye sa sining balita kaupod naman sa kay Bombo Marisol Biñas. Sol sa report please come in. Yes, Bombotsam, nasa puwana ang lawas ng isa ka lalaki nga nahulog sa baybayon sang barangay Talutuan, Concepcion. Apang wala na inisang kabuhi. Ang lalaki amo si Jenny Nupueto, 41 ang pang-idaron, single, kagti residente man ini sang nasambit nga barangay. Desperas kuno sang Paskwa sang nahulog si Nupueto kag mga alas 4 sang hapon apang 10:30 PM o kon amo na sa kagabihon na iya nakabaton sang report diri ang MDRRMO sang Banwa sang Concepcion. Sa interview sang Bombo Radio kay Acting Fire Marshal o kon SFO3 Joselito P. Bales ang Fire Marshal sang Concepcion Fire Station, iya dirigin pahayag nga wala na sang kabuhi sang nasapwan nila ining lawas sang lalaki nga nahulog sa pampot sang Despera sang Paskwa. Nasakwan ang lawas ini mga alas 9 kang gayna sa kagahon kagti nagahabok na ang lawas. Suno kay Bales, madulong kuntani ini sila sang isa ka guest bala diri sa may Banwa sang Concepcion apang wala nila na talupangdan sa mga upod sini nga 3 pa kabilog nga ti Sinupueto nahulog na iya sa iya nasakyan kay ti ang hamtang ining iya ginapungkuan sa likod mismo sang pampot. Dugang pa sang natungdan nga tuyo patani isang kapitan nga ti Salvaron Sinupueto apang ginpunggan ini sang iya mga upod bangod sa kabalaka nga nagasuperer ini sang iya high blood. Wala man sang mga dugang padiri nga ti wala man kuno sang mga magamit diri bala nga magmaneuver sa lawas ni Nupueto kay ti nagsalop na ini. Dugang panibales nga hubog si Nupueto sang natabo ang aksidente kag nagasuperer pa ini sang iya epilepsy. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Joselito P. Bales. Naging dulong bala sila nga guest kag sa ano bala sang solar dito sa may Talutuan. So sang time nga pag ano nila na ano lang nila nga wala na siya bala kay nagapungko sa bala sa likod sang pump boat. Oo. Tapos na ano na lang nila nga na wala na bala nahulog na.
after pila ka meters balikan nila punggan man kuno ni sang isa niya kaupod nga si kapitan kay may si kapitan dala do may high blood man. Oo. So why na nila lumpatan kay nagsalop naman sa mga kay why naman nila ginsalom pero gintingwaan man nila na kapitan nga nangita sang ang oxygen bala para masalom. Oo. Pero wala naging makita. Mga ano oras sa sir na dula, sir raw? Anong adlaw? Bali siya ng pizza 24. 24? Mga hapon na siya kuno ng mga alas 4 pero na late reported na nila sa amon diri sa disaster nila gin reported pero late reported na mga alas 10:30 na sang gabi nila gin report. Suras ang nakita nito, sir? Bali ang iyat siya naghabok na tapos ang matay doon nagabuslo naman tapos ang bibig niya doon nagapalang damol na. Nagapalang gitpom na siya. Oo, sir. Sir, ano niya plano sa pamilya niya, sir? Ang kadina ginkuha na to sang punerarya ang kadaver ginkuha na to sang balida nga punerarya. Oo, sir. May pa-autopsy pa ni sir? Ha? May pa-autopsy pa ni nila? So far wala pa man ko gulag advice ang pamilya, wala pa man kami sang sang pamilya kung ano sang PNP man kung mapaano pa sila sang autopsy report. Okay. Nabatian si Fire Officer 2 Joselito Pibales Bombocham ang Fire Marshal iya sang Concepcion Fire Station kag tidugang pa diri nga information hanungod iya sa sining lalaki nga nasapuan patay na naga uling-uling kuno ini siya Bombocham kag nagabulig diri kay kapitan sa ila barangay. At siya plastada na tulugan siya Bombo Sol kay may gindulong sila kuno nga guest na tulugan siya kag nahulog sa likod sang pump-out. Sa istorya lang di sa mga kaupdanan si Bombocham wala gid nila natalupangdan ining ilang si Nupueto bala nati nahulog na pero ang sitwasyon diri kay sa information man nga nakuha diri ni Fire Officer Bales na may gasuperer ining si Nupueto sang epilepsy and at the same time hubog ini sang time nga natabo ang insidente. Sus kaluoy man. Importante sini nga nakita ang iya sini nga bangkay. Salamat gid Sol. Ini si Bombo Marisol Diñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo! Salamat gid sa liwat na Bombo Marisol Diñas sa mga kabombo naton bala hindi pwede ang samuon ang pag-inom tapos may mga butang naton abi may obligasyon pa kung madrive delikado gani kung nakainom ka nga naga-drive ka sang mga salakyan gani diri lang sa duta ihan pagid kon ara kamo sa baybayon o kalalawran ari pagido speaking sang mabudlay magmaneho sang salakyan disgrasya sa dalanon isa man ang ibawian sang kabuhi matapos nga mabungguan sang van sa Saraga Iloilo. I-check na naman this time si Bombo Hana Andasa sa iya sining follow-up report. Bombo Hana sa report, please come in. Standby again, i-check ta ang balikan ta ang linya ni Bombo Hana sa dili lamang madugay diri man sa aton sining pagpangalagaan o na tabo ni sa pagkabunggo sang tawag siya ni isa ka van sa isa ka persona. Bombo Hana, please come in. Patay ang lalaki tapos nabungguan ang asang van sa Zaraga, Iloilo. Ang nabungguan ay aging kilala kay Rex Ladera, 44 anyos, sang Zaraga man Bombocham. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Master Sergeant Ryan Gayuma sang traffic investigator sa Zaraga Municipal Police Station, iyagin pahayag nga matapos nga nagatabok o kung samtang nagatabok sa dalanon sa sakop sang barangay Halaod Norte, Zaraga sang gabi, Domingo, iya nabungguan sang van. Ang driver, ang muging kilala kay Kyle Fernandez Obleo, 20 anyos. Nagapadulong ini sa may area sang Pavia ang van kag ini nabungguan ang biktima kay ginapasuni nga nakainom ang ini nga biktima kag wala makita sang driver nga nagatabok ini sa may dalan. Kag matapos nga si gindala pa sa ospital si Rex ang nabungguan apang
wala na ini mahingagaw kag gineclear na nga dead on arrival bangod man sa internal hemorrhage. Yari wala kay pamatian naton ang pahayag ni Police Master Sergeant Yuma para sa dugang nga impormasyon. Bangga mo disto, ma'am, Barangay Halaud Norte, Saraga, Iloilo. Sinong involved diri, sir? Ang biktima naton, ma'am, mo si Rex Ladera, Yankee Penuela, 44 anyos ng edad, single, Filipino, isa ka PUJ driver, kag residente sa Barangay Nagdangan Sentro, Saraga, Iloilo. Sino naman iya, sir, ang nagamaneho sang van? Ang gamaniyo sang van, ma'am, si Cal Fernandez, Yankee Leo, 20 years old, single, Filipino, kag residente sang Himbawaan, Pabilla, Iloilo. Oo. Ano, sir, exactly, sir, natabo, sir, nga naglapot diri, sir, sa pagkapatay ni Rex, sir? Sang Disyembre 24, ma'am, 2023, sa mga 20 sang gabi, samtang ining biktima nga si Rex Ladera, gatabok sa dalan sa sitio Bangam Disto, Barangay Halaud Norte sa Tiga Iloilo. Accidentally, nabungguan ni isang van nga gina-drivean sang subject na si Cal Fernandez nga ga-traverse halin sa may banba sa Dumangas, padulong sa Pabilla, Iloilo. Kamusta naman iya, sir, ang driver, sir? Nakainom ba niya sa Macolobog, ilim doon, o kunano? Ang biktima, ma'am, or ang suspect? Ang suspect, yes, sir. Wala, ma'am. Wala. So, how about naman niya sa biktima, sir? According dito, ma'am, daw nakainom ni si Rex. Sang gapatabokin ni sa dalan, kay mapuli initan ni sa ila sa may Barangay Nagdangan Sentro. Kaya gidali-dali ini siya, ma'am, after mabungguan, gidali-dali ini siya nga ikalon sa hospital sa may Pototan, Iloilo. Pero declared ini nga dead on arrival sang aton attending physician, Dr. Rodney Tupas, sa mga last 9 season gabi isang nangitan man niya pizza. So, ano sa diri, sir, ang plano, sir, iya sang pamilya ni Rex, sir, sa kontra sa driver? So, ang ilang nga plano, ma'am, may initial na silang talk between both parties. Kaya base kaya posible sa ariglo na lang dito naman. So, sa inyo bang investigasyon, sir, kay Fernandez, no? Ano iya, sir, nga statement diri, sir? Wala niya bala makita ang nagatabok sa dalan? Yes, ma'am. Posible nga wala siya makita, ma'am, considering sang tilpong ina, ulan-ulan, kaya mamaskog ang ulan. Bumbuhan. Nabatian ang pahayag ni Police Master Sergeant Ryan Gayuma, ang traffic investigator sa Zaragama Municipal Police Station, Bombo Chop. Alright. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bumbuhan sa mga kabombo naton. Tiyan mo na, basta naga-ulan-ulan gani, maapektuhan gid ang imo sining visibility kung nagamaniho ikaw sang salakyan. So dapat doble or triple halong gid kag kung maglabay ikaw sa mga lugar bala nga mga may intersection o kung madamo sang tawo, layo pa lang pamusina ka na para nga mapabalo sila nga maagi ikaw or may salakyan nga mag-aagi. Alang-alang na ginaton sining tiyempo, standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Inis Bombot siya, Mablanco Hover, gabilin sa imo. Sang manayanay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for December 24 to 30, 2023. Sa siningang Biyernes, ang Binhi Band, Iloilo's premier rock band, ang magapanumbalik to set your mood for the long holiday sa 2 ka oras nga Rock Blitz sa Thank God It's Payday. Mangininyo sa Disyembre 29, umpisa alas 6 sa gabi. Sa ining nga Sabado, ang Frets Band from Bacolod na magapanumbalik para maghatag sang ila ulihi kag one of their best performances in 2023 sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical extravaganza sa concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. on December 30. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition mugs kag iban pa ay gaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 31, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga paghahiwaton sa mga adlaw sa Latoda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang selebrasyon sa pagkabunag ang kabay magahatag sa aton sang panibagong nga kusog to face our problems in life. January 1 is the feast of the Solemnity of the Blessed Virgin Mary, Mother of God. Sa mga adlaw, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration na paghahiwaton sa Latoda magasugod alas 5 sang hapon. During the Mass, pray to God through the intercession of the Holy Mother nga hatagan kita sang kaisog kag kusog agud pa nga tubangon ang tanan nga mga challenges sa year 2024. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang,
Makabig naman nga nag-eksperyensya ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello and good afternoon kids sa inyo mga kabombo. This is Tita Regine. Yari na ako, ara na kamuda. Welcome na sa kahapon lamang program. It's the 26th of December 2023. Mayong hapon kids sa inyo tanan mga kabombo. I hope nga wala na sang may hangover pa dira sa Christmas kag move on na ta para sa New Year naman ang aton nga preparahan. Speaking of New Year, check natin how many days to go before New Year's Day.
to All-Star Nation and Kabombo. We all would like to greet you. Happy New Year, Happy New Year, and Happy New Year, Happy New Year. Mga kabombo, anom kaadlaw na lang, kagbagong tuig na. Kumusta na ang preparasyon naton dira? Ay, wag nang hintayin ang New Year, ha? Sa pagpadala sa inyong mga kasaysayan, sa inyong mga istorya. Hingagaw, anay, sa 2023. So, isulat ang inyong mga kasaysayan and share na diri sa kahapon lamang program, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede isulat kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. This afternoon, we have many stories to share with you. May ara kita nga backlog niya kay Tiway Tanabasa, no? December 25, ang iyang request, pasensya ka lang gid, but today, Bing sang Gimaras, una gid ang imo nga sulat naton nga basahon. Kaniya rin ang ato nga ambahanon para sa inyo as I welcome you all. Again, this is Tita Regine and this is KLP. Kahapon lamang program diri sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo. From Dante Beryong, Kabuhi, sang Kabuhi ko. Good afternoon and welcome. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugha. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagbutlak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon kagipusoon. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko.
Beautiful song on a beautiful afternoon. Kabuhi sang kabuhi ko, Dante Beryong para sa inyo. Diretso na kita sa atong nga unang sulat from Ding sang Gimeras. Dear Tita Regine. Una sa tanan, naghahatag ako sa maayong hapon, Tita Regine, katahuran sa inyo. 62 years old na ako. Gusto ko gid nga ma-share ang akong nga love story para maintindihan ninyo. Isa-isay ko na. Year 2012, bago ko gali malipat, byuda ako, 42 pa lang ako, may agot ako nga napa-eskwela, kag siya ang akong pinatapos, bago ako nga nagka-love life. Year 2012, may nagkagusto sa akong tita. Tungod gin pangako ko sa akong kaugalingon, nga siya patapuson ko gid, ining tawo nga ini, ginhulat niya ako. Siling ko, may ginpangako ako, nga kung mamana gid ako, o mamana gid man ako, patapuson ko gid. Ang nasa isip ko, 2012. Tungod wala sa nagabulig sa akon, nag-obra gid ako sa tao, diri sa Mandurriao, Iloilo City. 3 years ako sa ila, Tita Regine. College na ako anak. Nag-board na siya diri sa PCBA, sa Gimeras. Second year college na siya sa course nga accountancy. Tita, naghalin ako sa amo ko sa Iloilo. Nagpangita man ako sa medyo mataas na sweldo. Nag-caregiver ako, pero assistant lang ako sa isa ka nurse. Bale, 98 years old ang akon amo. Amo na ang akon nga nasudlan. 8,000 ang akon nga sweldo, pero tungod kulang pagani ang akon nga sweldo, wala pagani matapos ang bulan, ako gahambal na sa akon nga amo. Maayo lang kay mabuot sila, kag ila ako nga naintindihan. Ma-advance. 2014, naghalin naman ako sa akon nga ginubrahan. Sa Laguna naman ako nakaobra uli. Ang akon utod ang nagpatigayon. Mayo kay nakasulod ako dayon. 1.5 years ako sa ila, kag naghalin naman ako tita. Nagsilo naman ako sa Santa Rosa. Mga engineer sila, kag akon sila nagustuhan, ining akon nga mga employers. Tita Regine, permi lang ako ga-advance sa ila, 2 months lang palagi ang akon gina-advance. Kag nagabot ang graduation diri sa Gimeras. First batch sila sa Nueva Valencia, Gimeras. Tita, nalipay gid ako tungod na isip ko nga oras nga makatapos ang bata ko, makaobra kag makabulig siya sa amon tani. Pero mali pala. Siguro 1 year gid man siya antes siya nga nag-declare nga mapakasal na siya. Hindi ako makapati, pero tungod 21 pa lang siya, kinahanglan pa ang support sang ginikanan. Tita Regine, ang masakit pa kay pangasawon ang gusto sang lalaki. Ha? Ang subang tita hindi gusto tungod na isip sa subang nga wala pa siya gani kaobra, mamana na siya. Kaya Tita Regine, sang ginkasal siya, way nagtambong ang akon nga subang. Masakit, Tita Regine. Tapos siya tita, sang nagtapos siya ng sobra for years. Nakatapos siya, no? Sobra 4 years. Tungod ang course niya, accountancy. Ganitita, halin high school, nag-obra ako, ngaway sila kabalo, kung ano ang mga kabudlay nga naagyan ko, kung mag-obra ako. Mayo man ang mga nanginamo ko, kung sa diin, diri sa Tabukan, 3 years ako nga naka-obra dira. Antes diri, antos didto, antos diri, so wala gid sa nagbulig sa akon sa pagpa-eskwela sa iya. Gaboard pa siya tita, tungod do kontrabida ang subang. Tungod tita, sa pulo sila nga mga bata ko, 2 lang sila nga babae. Ang subang ko kag ang agot. Sila nga lang nga duha, kag puro na lalaki, kag ara sa city. Tita Regine, ginantos ko gid na siya nga makatapos. So nag-college siya, nagpa-Manila ako, kag naging assistant caregiver ako sa family nga may pwesto sa Malacanang.
May nurse man ako nga upod. Bali 98 years old ang edad sang among ginaalagaan. Sang una, ako'y naka-okay tungod maayo ang imo ginahimo, tita. So 3 months ang akon liwat in advance. Tita, nag-okay man si ma'am. Tungod maayo ang akon performance. Nagsaka ang akon sahod ng 8,000. Nalipay ako kay kung ako lang sa room sa alaga ko, ginamasahi ko ang iyang mga kamot kag mga butkon. So wala akong ginaisip, may CCTV pala, kaya nakita nila ang akon nga pagmassage, ganigin pa iwat ako kag nalipay gid sila, tita, kaya ang ila mami nakagiho-giho man. So siguro, tita, 3 years din ako sa ila, nalipay ako sa akon mga amo. Why gid nagabalibad? Oras ang tuition fee nga bayranay sa akong bata. Nag-graduate siya 2019. Subong, tita, may bana na ni ang agot ko kag may isa ka bata. Ang iya bana, isa ka pulis, kag sa Bacolod sila subong, tungod dito ang ilang duty. Tita, masakit man. Dapat ko babatuno na lang nga amo na sini ang naabtan, tita? Masakit man ang katotohanan, dapat ko batunon ang katotohanan. Sa subong, tita, 62 years old na ako, nabalo ako 2008, naman na ako liwat 2012. Siya nagpangaluyag. So, ang ining lalaki, naghulat siya halos 8 years, tita. Siya ang naghulat. Palangga niya gid ako, tita Regine. Kaayo gid sini sa iya. So, nag-upod kami 2020, kag subong, tita, 73 na ang edad ko. So, maabot nga October 21, mas 73 na siya. Kag sobra ang pagpalangga. Diri kami sa uma, malinong, may jutay kami nga uma nga igo lang sa amon. Isa ka tuig subong ni tita, 62 no ako, pero mabaskog pa. Gani kilisensya ako sa iya, tita, pero parang hindi ko kaya. Nabayaan siya, kay tungod may edad na siya. Kay duwa lang kami sa balay. Kung wala ako, basi mapaano siya. Subong galibog gid ang akon nga ulo para sa akon nga bana, tita Regine. Kung ginhulat ko ang bulig sang anak ko, patay na kami sa gutom. Sa subong, tita, gasuprer ako sang heart enlargement. Sa subong, layhon ko na lang ini, tita Regine, kaya mapadulong ako sa hospital, kag dala ko ang sobre, nga ihulog ko sa 1-2 panalo. Tita, padulo ako sa hospital, kuhaon ko ang result para sa akon nga cardio. So, salamat gid, tita Regine, palihog basa sa ni December 25, tiga pangaypit ako pa saylo, wa ito na diretsuhan, kay may mga pending kita kahapon. Okay. Kaya pa mati kami, no, ining sulat, kinhimulatan ko nga masulat, tungod daga pa, ang akon mata bala, daw naga-blurred, so timing ko lang kung maayo ang akon kondisyon, so kabay patita nga maghaba pa ang imong buhay para ikaw makuhaan sang inspirasyon. Saring matuod ko nga ngalan, pero sa liwat, tawag na lang ako sa kay Bing Sang Gimaraz. Ginsakripisyohan mo ang imo nga anak, amo ini siyang imo nga agot. So wala mo ginbaliha ang tanan nga mga kabudlay para lang makatapos siya. But may mga expectations ikaw. Ang mga expectations mo wala na tuman. Gani nga daw medyo nagalain ang imo nga buot, pati man ang imo nga subang nga anak. So amo na, no, kung ano kadako ang expectation naton, amo man ina kadako ang aton nga disappointment kung hindi ina matuman. But we know, no, bilang isa ka parent, bilang isa ka iloy, especially, nag-iisahan na lang ikaw, kay wala nang imo nga husband sa tunga time, nga ginasakripisyohan mo ang imo nga mga bata. Well, we know, no, obligasyon nato nina pa-erase ang aton mga kabataan, tagaan sa maayo nga edukasyon. Kag ang pagbalikid, depende na ina sa bata. What is important is that from our end, we know kung anong aton nga mga obligations sa aton nga mga kabataan. And anyway, even if married na siya, no, I'm sure there is still that strong desire man siguro sa iya nga makabawi man sa imo, no, makaulikid man sa imo. And besides,
may ara ka pa man iban nga mga kabataan. I'm sure ang mga kalalakihan mo nga mga kabataan, palangga man nila ikaw. Not unless, no, nga ti, may lain man sila nga buot sa imo. Not unless nga ti, basing iban dira, no, nag-jealous sa imo nga agot, kay ti, nakita nila nga do syagid ang imo nga ginsakripisyohan. But I'm sure, bilang isa ka ginikanan, bilang isa ka iloy, for that matter, alalangay ang tanan-tanan nga mga anak mo sa imong tagipusoon, alalangay ang imong pagpalangga. Well, it's just that nag-expect kagid too much sa imong agot, kag wala ini na tuman. Well, siguro, no, feeling niya, ready na siya para nga magpangabuhi. Kag wala itanat no, may ara man niya nga mga ginikanan nga samtang nga ginahimo nila ina, may ara nga ginaistorya gid nila ang ilang mga kabataan, they voice out kung ano ang ilang nga mga luyag tani nga matabo sa ilang sitwasyon, if ever nga makatapos na ang ilang nga mga kabataan, may ara no, they dream together and they try to achieve things together. Well, we do not know sa case ng mga nga bata nga ang nagpamanagid siya, no, 2 years after nga nakatapos siya sa iya nga pag-eskwela, nga ikaw gali do kadako gid sa imong expectation sa iya nga gusto mo tani nga ti makabulig-bulig pa siya anay sa imo. But inang pagbulig, no, of course kusa, kag at the same time hindi man na siya kay komo nga nakapamana na siya, hindi na siya makabulig sa imo. Of course, if ara ang pagpalangga sa imo, ara ang pag-ulikid sa imo, kag may mga trabaho man sila, no, both sila sa imo nga husband, so siguro ara gid na iya, no, ang imo nga bata would always be grateful sa tanan-tanan nga imo nga ginpang sakripisyo para sa iya, kag I'm sure, no, nga sa marami lang nga pag-istoryahanay ninyo nga duha, basi kon you can come up with a setup kung paano nga mabuligan niya ikaw. Kag kabay, no, nga ang imo nga bata natudloan mo man nga mangin very generous, kag mangin compassionate, kag mangin helpful, so that siya all out man when she would give back sa imo. So istoryahanay lang sang maayo. Alright? Thank you so much, Gid, sa imo nakitaan gid na, no? I am sure kag nabalaan gid na sang imo nga anak ang tanan nga mga sakripisyo ang ginhimo mo sa iya para lang nga makatapos siya. Salamat, Gid. But anyway, congratulations sa imo. You have done well your duty para sa imo nga bata. Now, the ball is in the hands of your daughter. Depende na ina sa iya. But anyway, let's hope for the best sa inyo nga relationship, sa imo nga mga expectations sa iya. 30 minutes after 2 o'clock, salamat gid sa imo, Bing sang Gimaras, sa aton nga pagpanumbalik, mga kabombo. Another story ang aton ikidulong sa inyo. So stay there. This is Tita Regine. Sa kahapon lamang program, magapanumbalik kita pagkatapos ng gid sa pinaka-importante nga mga pahibalo. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga Sa KLP, alas 2:36 ang ato nga oras. Uy, may nagbabalik. Uy, siya kaagwanta, no? Kay kadamo sa mga nag-request. Kumusta na ko na siya? Ngaway na siya nagasulat. So, Ari, this afternoon, ang isa kaluyang i-share sa ato ni Getsu, Miss G, sa iyang 60th story diri sa KLP. Hello, Miss G. Kumusta na ikaw da? Dear Tita Regine,
Good afternoon, tita. Amuman sa tanan nga tagpalamati isang bomba. Long time no right si Iyay. Ahay, absent ko sa whole month sa November. Hasta now nga manugtapos na ang December. Ti, hidlaw ka mo sa ako, no? Haha, joke. Madaming ganap lang abi sa life, tita. Kumusta ang tanan nga mga suki isang KLP, lalo na mga regular letter senders, sa mga newbies? By the way, tita, last time, sanamati ko sa story ni student mom nga nagdaog, do medyo na-discourage ako gamay nga mamana. Do gulpi gabalik ang mindset ko nga malaon na lang. Aha, dugangan pagit sa breakup sa mga famous celebrities like Katniel. Affected ka man gali girl. Bawdo nami, nalang magpahimunong. Char. Mamana ko, kay Mama Ninay kapatita. Sige, invitation accepted this early. Timing gid na mag-60 ka na ta. Lord willing. Ay, ganoon. Tita Ninang, feeling era. Well, hello sa tanan nga KLP lovers. Sorry kay may mga almost 2 months naman ako absent. Di ako naman encourage nyo da. Motivate nga magsulat letter abi. Salamat gali sa mga nag-mention sa akon sa mga stories nila. Love, mga ka-KLP. I'm back! Nagpa-while lang ko para may chance man ka mo nga mag-bombard send sulat sa kahapon naman program. Yehey! Damo na sila. Sa mga times nga absent ako bilang letter sender, tunihisa na ako sa mga nagapasakop o nagapadala sa kasaysayan nila. Pero, positive hisa niya haha. Tapos susto lang ko maghambal sa self ko nga, saan naman ko ayaayhan makapadalaliwat sa KLP man? Subong na Aha, go girl! Baw tita, kung wala ako panabatian sa Mr. Survivor sa mga ka-etchesyan niya, char, pati sa mga kind words niya about me, kag sa admiration, wala pa ako nag-type di sa computer ko. Hello, Mr. Survivor! Baw sir, playback ko yung story mo kay that day, pagbasa ni Tita Red, so that mo. Ulihi ko na nabatian name ko, nga gin-mention mo ko, nga isa ako sa favorite mo, nga letter senders. Pag-open ko sang radyo ko, kay tinaligo pa ako that time, naks, etcheserong froglet si Iyoy. About sa gin-mention mo, sa mga questions mo gali, Mr. Survivor. Puro yes ang sabat, matahom, yes Chaz lang. Suplada, yes pagid. Mahuloy-on, no. Wala ko yahuya, haha. Pati yes. Ti, gapamati ka naman dira, okay na ta, ha? Uy, seriously, curious ka to nga makilala a catch? Ano pagid i-ask mo, ipaagi lang sa KLP, Sabton ko lang na mga questions. Dugay lang galing. Ano to ipa-tutor mo? Mga katuntuhan? Sureness? Pati love life? Basi galing mag-Katniel man ka mo sa GF mo? Haha, pati Anyway, thanks sa motivation mo. Huuna masulat na ko. Kay basi bala malimtan ako nila, tita. Ti mahambal lang iban. Sino na si Miss G? How? Hindi ko familiar. Haha. Kaya ti wala nagpadala sulat? Oh well. By the way, I'm so happy, tita, kay super damo na gid mga new letter senders. Gani man. Tapos, ang isa sa mga nag-encourage, motivate sa ila, amo na ang wala nakapadala kasaysayan. Kagdalagsa na lang sa malaka ga pabatchay. Hehe. Ti sorry na, nangin busy kid beauty ko, abi. Tita, dugay ko gawa, wala ka pabatsyag. Kay grabe na naman yung mga trials. Ang inagyan ni Iyay ay ambot. Grabe. Quote tagi ko yan sa 2023. Pero sa 2024 ko lang 2024 lang ko machika para tingob kaya hindi pa ako ready now i-detail ang tanan. Sige Titang luya ko ipakigbahin today ang about sa optimism kag pessimism. There are times sa life nga hindi malikawan mangin pessimist. We can't think positive all the time. Easier said than done na lang na ang stay positive. Yes, as what I said before, stay positive, yet realistic. Paano ta bala mabalaan kung kita isa ka optimist or pessimist? Although kisa, both man, no? Well, perhaps by the way we answer this question. If I have a glass of water
Do I say it is half empty or half full? The answer not only indicates your character, but also affects the way you live in. An optimist may not think change is necessary since things are okay now. On the other hand, he might also work hard for better conditions in the happy belief that progress is possible and desirable. Ang pessimist naman may be discouraged from trying to make things better or may be so dissatisfied with current conditions that he helps spur action for improvement. Apang ang optimist is likely to be pleased with any good development and take pride in his role, however modest, while ang pessimist naman, even if the catalyst for major reforms, will probably continue to disparage the world's shortcomings. May saying nga you can't have rosy thoughts about the future if your mind is full of the blues about the past. Correct na. Tamo naging share ko tita kay last quarter of this year, ka-frequent na sa akon mag-overthink, worry, kag medyo anxious. Grabe gid ya. Abi ko na agom ko na gid ang ginatawag nga genuine joy, happiness when it comes sa haha, for my eyes only. Sige. Basa ko na lang niya. Love life, family, kag pati na sa work, kay affected na kag life bagin. Komplikado. Hay, kapudlay, tita. May mga tion sa life ta, nga abitan, na overcome, tanatanan nga kasakit, kag kabudlay. Sa bisan ano nga aspect sang kabuhi ta, pero kung kaisa, abita lang gali. Or, naga-pessimist na naman ako now. None. Overthink pa, girl. Gina-try ko man tita, mangin positive. Pero me, kaso, may mga times gid dya, nga kakapoy na gid, kagda gusto ko na lang batunon ang never-ending pain kag difficulties. Tani, mag 30 years old ko, madula, or bisan mahagan-hagan na lang tani, ang mga sablag sa kabuhi ko. I'm exhausted na gid, magpaka-strong, but I have to. Hay, managtapos na ang tuig, tani matapos naman, tanan nga pasakit sa tagipusoon ko. Ay maan. Now, wala ako kabalo kung okay ako, ga-pretend nga okay, gina-try mag-okay, or perhaps I'm not. But I know that I will be. Short lang yan, share ko tita, kay tuyo na ko, kag always kapoy. I just always make myself busy. Tita, pakibasa ni Gali ang lyrics ng song below, please. A new meaning. When life gets so difficult and lonely, the path is filled with fear, and everything is unclear. We never have to worry, because we have Jesus, our dear. When tears run down our eyes, when skies are gray, we kneel down and pray, and comfort comes our way. We never have to worry, because we have Jesus, our dear. Every day we see the wonders of your blessings, and feel the warmth of your eternal love. Our hearts are filled with gladness and thanksgiving, because you are our God. You are the God and our guiding light. You are our everything, the reason for our being. Your grace abounds to us in all our lives, so we will praise your name because you gave our lives a new meaning. At times when we are down and feel so weak, your Spirit filled our lives and gave us strength we need. We never have to worry because we have Jesus, our dear. Tita, thank you so much sa pagbasa. Ikaw na bahala sa corrections, kaya wala na ko time mag-reread. You're always in my prayers, Tita. I love and miss you. May God continue to bless you, your family, and loved ones. Hugs. Warm regards. Miss G. It's really nice hearing again from you, Miss G. Inang mga pag-overthink, inang mga worries, inang mga anxiety, take them all away. Dapat wala ka na dira, hindi ba la? By now, you should be stronger spiritually. Di ba? Ikaw gani ang nag-motivate diri sa aton mga listeners, sa amon tanan. O di ba? But I know nga ti, tao lang, no?
Pero you know what? I believe, carry mo gid yan. So, bida Miss G nga happy, brave, kag go, go, go. Alright? Merry Christmas, belated, advance Happy New Year sa imo. Kag sa imo mga family. Maraming salamat Miss G for sharing with us another story again. Kag sa imo nga comeback. I'm sure pamati kita si Mr. Survivor. Oras naton, we have 47 minutes after 2 o'clock and we still have time para sa sulatiri nga gina-request sa December 26 naton ini nga basahon. Okay, dali lang gid ha kay pangitang-ita pa naton whatever happened. Ari. This is from Nong Muning sang 4th District. Tag ang iyang request. Today naton ini nga basahon. Gani ari aton nga pagbasa sa iyang sulat, Dearest Tita Regine. Maayong hapon gid sa imo kasi tanan nga katapos ang Bombo Radyo. Lakip man ang tanan nimo nga mga tagpalamati sa sining nga programa ang kahapon lamang. Ang title sa akon nga story, Ang Daigon. Sa 1950s sa 1980s, madamo gid kada tuig ang mga nagadaigon kay hindi gid ako malipat. Halos kada tuig permigid kami nagadaigon, mga soltero kag mga dalaga, Tita Reg. Ang hindi ko gid malipatan sa 1965, 12 kami nga nagdaigon, 8 ka mga dalaga kag 4 kami nga mga soltero. Isa lang ang amon nga gitara. Ang iban pakiling-kiling ang ginpalapad na blang tansan. Ang akon tana, 2 ka lawas nga kawayan nga may buho nga amuman ang akon ginapatik-patik. Kay New Year gid sadto, damo gid ang ginahimos nga pagkaon nga pilit. May suman, ibos, kalamay-hati, muase, butong, sumanlatik. Sa kada balay nga madaigunan namon, ginpakaon gid nila kami, luwas pa sa kwarta. Kay busog na kami. Ang akong ginapatik-patik bilang instrumento, ginasudlan ko ini sa mga pagkaon. Kay may buho, ginsulod ko diri ang mga pagkaon nga ginahatag nila sa amon. Ginadasok ko ini, pon ibungsad-bungsad ko ang among nga kawayan. Sa malipot ko nga istorya, hindi na ini magtunog kun patikon, kay puno na ini sa nanari-sari nga mga pagkaon. Kay kung ibungsad ko, sige man ang dasok sa sulod sang among nga kawayan, kag indi man sa padayaw, managmi kami tanan magkanta sang Christmas songs. May English, Tagalog, kag ang aton pinanubli nga mga kanta sang mga Ilonggos. Kagamitan na nga mga lalaki, naga-second voice, kag kanami pamatian. Kag bago kami magdaigon, sinima na gid ang practice namon. Kung kaisa, ginapasaot pa nila kami, pero may dugang gid nga bayad. Ay, ganoon. So pagkaaga, Tita Regine, nagtipon ka ni Miliwat, kay ang makinitaan, gastuhon namon. Kay maligo kami tanan. Kay malapit man lang ang baybay dali sa amon. Balik ko anay sa akon instrumento nga kawayan. Gintago ko gid anay sa amon balay, o kung baluno namon sa pagpaligo. Abi mo, Tita, ako na nung ginhimo namon sa nasambit nga kawayan, nga akon ginadala, ginpihak namon sa tunga ini. Kagsang napihak na ang mga pagkaon na layer nga wala man nagasimpon sa iban. Ay te, kundi pili ka lang sa imo nga kaunon. Sa pagpadayon ko, isa na ako sa ka barangay kapitan diri sa amon barangay. Sa kada tuig-tuig, Tita Reg, may daigon contest kami sa Banwa, sa gabi sang pagkatawo sang aton mahal nga manunubos. Ang Diyos nga nagtubos sa atong tanan nga mga kasalanan sa siningdutang luhaan. Sa pagpadayon ko, nagahimo pa kami sa tagsa ka barangay isang parol para sa contest nga himo sa mga indigenous materials. Kag nagdaog kami nga first place. Kaya ang amang ginhimo, ang hilamon diri sa higad sang punong o kon punungan, kay violet ang kolor sini. Nga tama, gid kapino. Nga kung tulukon mo, daw balahibo sang karnero, nga daw sako sang humay ang iya kadako. Palibot sini, kag ang sa tunga, ginit sang lubi, Tita Reg. Nga gindugukan sa mga tawo, kay pinasahi gid ini sa tanan nga mga nagpasakop. Ang hilamon nga ini, ang bulak, daw mga bulak sang tigbaw, o galing violet lang ang iya kolor sini.
Balik ko sa mga daigon contests. Permi man kami naga number 1. Kay bago ang palagwaon sa Banwa, nagadaigon gid kami permi sa mga kabalayan para nga lang ko'y practice. Sa amon permi pagdaigon, ang amon permi ginakanta, O Holy Night, Silent Night. Sa Tagalog, ang Pasko ay sumapit, kag ang himig Pasko. May mga choral contest, grupo-grupo sa kada barangay. Kag sa kada tuig, nagapasakop gid kami Tita Reg. Kag ang isa nga gindagaan namon, ako ang papel ni San Jose. Ako ang sa papel ni San Jose. Kag nagasolo ako kanta sa aton kaugalingon nga mga kanta sa pagkatawo sang aton manunugos. Yari ang mga kanta namon. Lakturon ko lang ang iban yung mga lyrics ini. Ang una namon nga kanta mo ini, basaha lang. O Senyor tagbalay nga labing dungganon, pagmata kamo anay kag kami padayunon, kay ang banwa sang Belen amon padulungan, kay sa amon nga paglakat kami nagabihan. Kay sa sunod, ako na ang magasolo sang kanta. Ang kanta ko amo sini. Ako ini si Jose nga taga Galilea. Ang akon kaupod, mahal kong asawang iya nga ngalan amo si Maria. Kay sa amon nga paglakat, kinapoy sang sobra. Kag Tita Regine, tingob na kami sa amon paadjos. Kag amon nga paadjos, amo ini. Adyos na sa inyo mga kauturan, kay kami nakaron ang magataliwan. Tindog na Maria, padayon sa paglakat, kay malapit na ang banwa nga aton madangat. Tita Reg, ining akon istorya, dili ko gid malipatan sa kada tuig, kung mag-abot ang bulan sa Desyembre, kay daw labas pa sa akon huna-huna, sadtong bataon pa ako. Nga samtang ako nagakabuhi, dili ko gid malipatan. Kag sa pagpadayon ko Tita Reg, malaka nang nagadaigon sa karon nga panahon. Sa ano ay nga kabangdanan, magamo sa kapigaduhon kag iban pa. Ang nagadaigon kalabanan mga kabataan, kag kun kaisa mahamot ikaw sa ila kun mag-caroling. Sa mga kabalayan, kadali lang sa ilang mga kanta, mga duwa lang kakanta, dayon nila halin. Wala pa gani or wala gani pa adyos, kag kun jutay lang ginahatag sa ila, doon nagreklamo pa sila sa kwarta nga ginahatag sa ila. Mangudayhan sa kapigaduhon. Lunsay na gid masako o kung mabugnaw na ang diwa sa ginatawag nga Pasko. Sadto nga panahon, masako halos tanan nga mga tawo sa pagpreparar sang Pasko. Ang mga maninay, maninoy, nga damo ang ihado, may Pasko gid. Bisan hampanganan lang. Pero karon, wala na. Halos manago kung magabot ang bulan sa Disyembre. Pero hindi man gid tanan, may ara man nga maalwan. Kag sa pagpadayon ko, sa karon ang magamay na lang nga mga kabataan ang magadaigon. Ay abaw, mahamot gid ikaw sa ilang nga mga kanta. Makanta sila sa mga Christmas songs, do hindi mo man maintindihan ang kanta nila, kay mga masabad gid ang iban nga mga kabataan. Kag kun gamay lang ihatag mo sa ila, do halos mareklamo sila. Halimbawa, tagaan mo sila 50 pesos o kung sobra pa, yari ang pa-thank you nila. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you. Pero kung 5 ka pesos lang, yari ang ila pa thank you. Thank you. Ang babagit ninyo. Thank you. Ay, kag Tita Regine, diri ko na lang tapusan ang akon kahapon, nga daw kahapon lamang. Kung may kulang dugangin na lang, kag kung may sobra buhi nilang, ang tagpadala ng muning sa 4th District. God bless us all. Well, speaking of the Igon, it really used to be so different. Ang sa before, no? Ang sa mga namataan ko pa man, kita ko na iya, kadamo na iya sa ila, grupo-grupo, and then nag-occupy, gina sila ya, nag-occupar, gina sila ya sa salakyan. Kaya ang iban doon sa mga malayo pa na iya, tapos they have all their props, nga ginabit-bit nila, kag sa ilang pag-practice, kita ko na iya, may mga nagakanta, may ara nga mga nagasaot, with matching attire pa na sila, no, nung muning. Kag siguro kamo sa inyo nga mga kapanahunan, do amugid sila ang inyo nga ginahimo. And then you really take it so seriously. Kag I am sure enjoy kamo kay ti every night, mga soltero kag dalaga kamo, sigurong iba, no, dira pa nag alasawahay, dira pa nagdayunay.
But anyway, ang daigon gid man sang una, di ba? Dumduman ko basta gani mabalaan namon may daigon sa lapit lang nga balay. Baw, dito man na kami nga nagadugok man kami. Kay kanami gid man niya, no? Kanami pamatian, kanami tan-awon. And we know nga ti ang iban nga mga pamalay gido gina preparahan gid na nila. Nowadays, may ara pa man nga mga nagdaigon, but not so much na gid siguro, no? Kag abi kay ti kalabanan ng subong, may mga trabaho na, and we know how busy everyone is during Christmas season, and we know nga ti kung seryosohon gid ang inang pagdaigon, you need to practice, no? May mga saot, may mga kanta, and then every night yung iba simbang gabi pa, kag ang iban pagka next day may trabaho pa, so do kabudlay na gid siguro subong mag-organize, no? Although ang iba na-carry nila, so congratulations sa mga grupo nga na-carry nila, no, ang pagpatigayon sa gihapon sa sinang daigon nga daw amugi daw nagapa-remind sa aton sa espiritu sang Pasko. Well, salamat gid sa imo ng muning sa 4th District for sharing with us again ang mga na-experiencehan mo sa dung una. Through sa sining ginatawag naton nga pagdaigon nga nangin very active kagid kag ang imong grupo. Salamat gid. 2 minutes before 2 o'clock sa inyo mandira mga kabombo, ma-wait nito kuya sa inyong mga stories, be it about Christmas, be it about your love life, your life, or mga ganap, no, recently sa inyong kabuhi. Share with us those beautiful stories. Paki-email nyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or kung mahilig ka mo nga magsulat ng gid siya sa gihapon, hindi ka mo sa computer, pwede gid na ginabato nato ni sa gihapon. Just make your handwriting very legible or klaro lang gid katama. Sa mga seniors naton dira, please do not make it so very tiny ang inyong mga letters. Kay ti ako naga-senior naman, magapalapit naman kita sa pagiging senior. Ang ato nga mata buaw-buaw naman, so palihog dakuan ninyo ang inyong mga agi para nga wala ako sang may ma-miss out nga mga words dira kung kaisa nga panumdum ako hala ba sila inlain man ang akong nga pag-intindi sang inyong mga pagsulat diri. But anyway, appreciated ko gid ang inyong effort, especially sa aton nga mga may edad-edad na dira nga mga letter senders diri sa kahapon lamang program. So madami higit salamat sa inyo for today. Syempre, balikan naman kita tomorrow with more very interesting stories diri lang sa kahapon lamang program. Sa gihapon, inyo alagad si Tita Regine. Magapanumbalik ako sa inyo. Buwas, God willing. Salamat, gid. Good afternoon and God bless.